Kallis kuulaja, vaataja, Lege podcast, üks järjekordne episood. Ja teate mis, kui tavaliselt on need asjad siin väga sellised välja peetud, läbi mõeldud, eks ole, siis täna mul on külas Lauri Pedaja, kelle elus vist on väga vähe asju läbi mõeldud olnud. Ma ise arvaksin, aga samas, kes saab väga hästi oma eluga hakkama. Et istume Oliirises jätkuvalt ja tere Lauri. Tervist. Ma kohe sinu selle kaose jutu peale tulen vahele. Tõepoolest teha, et võibolla kõik asjad mu elus pole olnud alati läbimõeldud. Ja ma olengi lapses peale armastanud elada nii-öelda kontrollitud kaoses. Et kui mu tuba on sassis asjad, siis ma tunnen ennast kuidagi nagu paremini mugavamalt. Ja tavaliselt öeldakse, et kui su töölaud on hästi sassis, siis su aju on ka sassis või mingi. Kui magamistuba on sassis, su aju on sassis. Ja ma ei ole üldse nõus sellega, sest et kui tuba on korras, ma ei leia mitte kunagi midagi üles, kui tuba on sassis, ma olen kõik asjad. Jaa, võtta, see on üks asi, mis alati naisele saad ette heita, et miks sa selle ära pand, sest see oli õiges kohas, eks ole, see on täiesti tavaline. Ja pealegi geeniustel pidi kõik näita mul ühe geeniuse töölauda, mis on korras, ei ole. Vaata ja. Einsteini viimast kontori pilti, eks ole, no, see on ikkagi prügimägi. Korralik prügimägi. Ja inimene on nii palju ühiskonnale annud, eks ole, meile. Aga miks Lauri külas on? Lauri oli tegelikult üleüldsegi kõige esimene Lege, okei, valetan, teine, aga esimene video külaline, kes pidi mul tulema. Ja ma olen täna üli õnnelik, et mu teed on niimoodi ristunud ja me istume siin päris mitmes kord juba selles samas ruumis. Ja Lauri on selle saate produtsent tegelikult. Ja meil on üli kõva klapna, ausalt. On. Et me räägime Nikku juttu kaamera taga. Lauri ei nii tõsise näoga. Aga kaamera ees mitte. Aga räägime ikkagi tähtsatest asjadest ka, et sa oled väga sarnaselt mulle selline vend, kes proovib elada ühe elu jooksul mitu elu. Mm-hmm. Sest sa oled olnud juuksur, siis sa oled olnud näitleja mm-hmm. ja täna sa oled ettevõtja. Yeah. Ja kõige kõvem ongi see, et kui sa oled ettevõtja, siis sa oled oma elu peremees. Peaaegu. No meeldiks mõelda nii. No, keegi ei saa siin käskida, sest täna on see asi. Ja videoproduktsioon on see teema, millega sa tegeled, eks ole. Eks siis kaamera eest liikusin kaamera taha. Just. Sellest sai villand, eks ole, kaameres olekust ja läksid kaamera taha asju, päris asju liigutama. No põhimõtteliselt võib nii öelda küll, et no, üks hetk oli esiteks see, et rahunesin nii öelda maha. Ma leidsin oma enesekindluse ja siis mul ei olnud nagu seda nii-öelda soovi nii palju väljas pole edev olla ja ma ei pidanud nagu vajalikuks kogu aeg olla püünel ja number üks ja nagu ajakirjas ja teles ja kogu aeg igal pool. Eks selles on väga palju süüdi ka see, et ma leidsin endale nii-öelda armastuse, kes rahustas mind nii-öelda maha, et ma ei pidanud tõestama ennast kogu aeg kõigile. Mm-hmm. Ja teine põhjus oli ka see, et noh, kui ma rääkisin näiteks ala sarja režissööriga, et palju tema ühe episoodi eest raha saab ja palju mina näitlejana saan, siis noh, see pani nagu kukalt kratsima, et me oleme põhimõtteliselt samad tunnid platsil, me teeme enam vähem sarnast tööd ja sa teenid nagu kordades rohkem kui mina, siis see pani mõtlema, et kas ma olen õige koha peal. Mm-hmm. Aga rääkides sellest edevusest, mis on sul nii-öelda maha lihvitud tänaseks, eks ole, räägime sellest korra, sest sul oli üks hetki päris selline hippiperiood su elus, kus sa tegid meeletult tegelikult endaga tööd. Mm-hmm. Kus sa selleni jõudsid. Et täna Laurit me kroonikas ei näe, eks ole, mitte sellepärast, et ta sinna ei kõlbaks, aga sa lihtsalt oled palju valivam selles suhtes. Kroonik intervjuud ma lükkan kõik tagasi. Kroonik inimesed ärge ühendust, võtke, pole pointi enam. Võite, aga ei ole teiega midagi rääkida. Ja see ei ole mingisugune vim või mingisugune viha või et umbes, et kroonik on mulle kunagi midagi halvasti teinud või mingid asjad. Lihtsalt mul ei ole neile midagi öelda. No. Aga kuidas sa sest välja kasvasid, räägi sellest protsessist, mis sa üldse teinud oled ja kuidas sa selle rahu nagu leidsid, sest kõik inimesed, kes on meeletu edu saavutusvajadusega, kõigil on tavaliselt üks probleem, isi probleemid. No sama, see ei ole see mitte midagi erilist. On, et väiksest poisist peale siis kuidagi tundsin, et ei saa võibolla isa poolt nii palju armastust heaks kiitu, ja lähedust ja siis see tekitas siis selle nii-öelda vajaduse kogu elu isale tõestada, et märka mind. Et sealt nagu see asi kasvam hakkas, aga noh, ma ütlen kohe ära oma nagu nii-öelda isa kaitseks, et keegi ei arvaks, et mul ongi mingi vabandagi väljendus türa peast isa, kes ei ole must kunagi hoolinud, see, nagu see ei ole nii, kuna lihtsalt aeg, kui mu isa kasvas ja tema isa kasvas, siis lastega käituti teistmoodi. Ehk siis minu isa minu vanaisa, minu isa põhimõtteliselt ei kasvatanud, et ta ei annud talle tähelepanu lähedust mitte midagi ja noh, sellest tingituna minu isa ei osanud ka seda mulle anda. Ta tegi küll, ütleme, nagu kõvasti rohkem kui vanaisa talle tegi, aga noh, see oli ikkagi nagu, ütleme, see, mida nagu väike edev õrna kunstniku hingega nagu noormest tahtis, seda oli nagu vähe. Aga seda kalli musi, Lauri, sa oled nii tubli, seda sa siis ei saanud? Ei saanud.
Lähedust üldse teile ei olnud tol ajal? No ma mõtlen nagu ka füüsilist lähedust. Vähe. Pigem vähe. Ja kuna ma olin ka ikkagi olgema ausalt suhteliselt tüütu laps. Et ma ei olnud ka nagu lihtne laps, et ma olin väga elav, mul kogu aeg juhtus, ma kogu aeg tegin, ma olin kogu aeg lähme, oleme, tule vaata, ma olin siuke hästi aktiivne ja hästi loov ja kogu aeg oligi nagu mingi mäng, mingi tants, mingisugune show kogu aeg käis ja no see väsitas. See nagu väsitas inimesi, kes mu ümber olid, et oligi ta algul mingi vahepeal arvata, et ma olen hüperaktiivne või mingisugused siuksed asjad on ja aga no see oligi minu püüd tähelepanu saada ja ma olin tüütu laps ja siis no lihtsam oli mind kõrvale lükata kui minu nii-öelda vajadusi täita. Aga ema poolt näiteks ema siis tegeles suga või no rohkem ikka kõvasti ja tema ikkagi no proovis minust ikkagi kasvatada inimest. Aga ema siis põhimõtteliselt pigem oligi nii et ema sa tema kasvatatud nagu väga paljud tänapäeval. Jah, ma võiks öelda pigem jah, et ma olen nagu ema poeg. Sest see on täitsa standard laks, sest ega mul ju samamoodi. Mina nägin, kuidas mul ema värvis seinu, eks ole, sest isa, kasuisa oli kogu aeg tööl. Ainus asi, mida see vana tegi, oli tööl. Kirikus. Kirikus, kontoris, neil oli mingi koopiamasina firma, eks ole, kus ta töötas. Ja sa kasvasid ema käel. Ema käskis poos lasi, eks ole, nii see käis. Aga no ega see naine ühte korraliku meest ei kasvatan, jah. Naine ühte korraliku meesti kasvata. Seda on ajalugu nüüd näidanud, eks ole. Et see sest tore küll on ja see armastus ja hool, aga ikkagi nagu tegelikult on nagu, ma tunnen ikkagi seda, et noh, tegelikult on ikkagi vaja ka seda nagu mehelikku nagu karmust sinna lapse kasvatamisse. Et see on väga mõnnu tore, noh, kõik väga armas, ma olen nagu oma emale väga tänulik selle kõige eest, et ta ikkagi nagu, no reaalselt ta nägi ikkagi vaeva, et minust saaks nagu inimene. Ja ma olen ema, kes peksa saanud ja ma olen emaga koos nutnud ja nagu, noh, ühesõnaga, ma olen ema sõimanud, ta on mind sõimanud, me oleme ikka kõik need tundespektrid nagu nullist sajani igate pidi nagu läbi käinud, aga ongi see, et noh, ta ei annud alla ja ta andis endast nagu parima ja ta tahtis ikkagi, et minust nagu kasvaks nagu keegi ja nüüd just eelmine nädal emaga telefonis rääkimise, ema ütleski, et nagu see kergelt murtud häälel, et mul on nii hea meel, et minu lastest on kasvanud normaalsed inimesed, siis me oleme mingi teie, et siin ei ole kasvamisega midagi pismist, et see on sinu töö. Et see on sinu töö, vaev, armastus, pühendumine meile, minu ja õe siis nagu vastu, et see on tegelikult nagu tekitanud nagu selle armastuse või nagu siis selle edumeelsuse või et noh, mangi meid on hoitud, et me õnneks ei ole kumbki õega pidanud väga palju tegelema mingit väga sügavate traumadega, et noh, ongi umbes see, et issi ei võtnud sülle, noh, olgem ausad nagu mehe kõrval, kes on terve elu isa, kes peksa saanud, on see ikkagi nagu noh, puru putsinurgas, ütleme siis ropult välja, et see on nagu mitte midagi, nii, et me oleme saanud ikkagi suhteliselt nagu rahulikult elada ja teine asja oli ka see, et noh, meil ei olnud ka majanduslikult probleem, et mu isa oli ikkagi mees, kes oligi palju kodust ära välismaal, aga tassis ka suurt rahakoju, nii, et me olime esimene pere külas, kellel oli värvitelekas, videomak, noh, muusikakeskus arvuti, lääne auto, nii, tutikas auto salongist, nii, et noh, ma mäletan 14 aastaselt ma sain endale esimese üks nagu tõsisema pruudi väljaspool enda küla, sellepärast mul oli kõik Nike. Aga sa olid see mees, vaata. Jaa, sa olid see mees, keda mina väiksena kadestasin, sest mul vastupidi ei olnud neid asju. Kui teised sõitsid käigukattega ringi, siis mul oli ere liukas. No aga vaata, mul oligi nagu see, et jah, mul olid need asjad, aga need ei kukkunud mulle nagu pähe. Ehk siis ma pidin ka tööd tegema, et me pidime ka vaeva nägema, et meid nagu premeeriti, kuna perekonnal olid suuremad võimalused rahaliselt, siis meid võibolla premeeriti heldemalt, aga see ei olnud see, et ma olin nagu viigimarjad suhu ja viinamarja lehtedega tehakse tuult, et seda nagu nalja ei olnud, et ma pidin ikkagi tööd pigem, tegema. Ja tattis peale ikkagi pigem oli see, et ei, kui sa midagi tahad, sa teed tööd, töökultuur oli see, et teeni välja, niisama ei saa mitte midagi. Töö ja kell olid kaks asja, mis olid nagu väga olulised, et kui öeldi, et sa oled 8:30 kodus, siis pead 8:30 kodus olema, kui 8:30 kodus ei olnud, järgmine välja ei saanud. Et see oli suht nagu strict. Et see tuli nagu vanaema poolt on ju, ja isa poolt, ema oli selle koha pealt natukene leebem on ju. Ja no suviti ma elasin hästi palju kui vanaema juures, mis oli siis minu nagu kodukohas Tallistes 7 kilometrit teemal Abja-Palujas. Ja vanaema vanais olid talupidajad ja loomad, heinamaad, karjamaad, põllumaad, kõik asjad. Ja kuna ma olen suguvõsas ka ainuke poiss, ehk siis minu ümber on nagu kolm tüdrukut olnud kohegi nagu minu generatsioonist. Ja kui sa oled ainuke poiss ja on talu, siis noh, ilmselge on see, et hommikul vara üles ja hilja õhtul voodi, et ja kogu aeg see nagu töö nagu käis, et erinevad ülesanded, vanaisega põllu peal, vanaemaga umbes marjapõsastel, mis iganes talitad lehmi, puhastad lehmade sitta, noh, iganes tapad kanu, jäneseid, osaled seatapul, et kõike nagu seda seda maaelu ja seda kõike nagu nägin ja ma pidin selles osalema, et noh, ala stiilis suvel hommikul vanaema ütles, et siin on sulle 10 liitri ämber, enne vaba aega ei ole, kui see on marju täis korjatud. Noh, korjad selle täis ütleb, et oleks nii kiiristi üks veel. Ja pärast kogu seda lehma sitta sa ju läksid ikkagi juuksuriks üldse õppima. Kuidas sa sinna üldse jõudsid, sest ma kujutan, ausalt öeldes ma ei kujuta ette, et kuidas on võimalik, et üks maapoiss läheb, ütleb,
Ei me kuule, tegelikult on nii, et nüüd ma lähen hoopis juuksuriks. Ma teed selle kõige jääle juurde, sellepärast, et kõik mees juuksurid on peded vähem. Aga see oli see kuvand, vaata, kuna tolle ajal ei olnud ühtegi mees juuksurid. Tallinna linna peal vist oli mingi 4-5 tükki. No, mina näiteks teadsin, et ainult üks juuksur on. See on staar juuksur Lauri Pedaja. Ja see on Raudpolt pedena. No. Yeah. See oli see, veel ka, see oli see, vaata. Ja see oli see mulje, eks ole, mis jäi. Tegelikult lihtsalt said üks normaalne vend, edev vend. Ja tegid oma hoolitsesin tööd. Enda eest, võib-olla vaatasin natuke rohkem, mida ma selga ja, panen. Just. Ei olnud selline klassikaline tümikas, et Hugo Bossi lõht peale ja küll see trebib. Ja, ja just. Et ma, jah, aga no, selline vaata nagu, kuidas ma juuksuriks sain? Minu elu unistus oli saada näitlejaks. Ma tahtsin, minu plaan oli see, et ma lõpetan keskkooli ära, samal aastal võeti kohe lavaka lend. Mm. No, plaan lihtne, lõpetan keskkooli ära, viin lavakasse paperit, lähen lõun jalaga ukse lahti, ütlen, te olete mind 19 aastat oodanud, võtke mind nüüd vastu. Pean midagi tegema kui üldse, et ma olen nüüd andekas. Tõi kindlasti teate, kes ma juba olen. Umbes nagu siukse suutumise. Yeah. Noh, ei jõudnud sinna maale, et oleks kooli sisse võetud. Sain, jõudsin lähedale, aga vastu ei võetud. Maailmari siis kokku, noh, kogu elu oli nagu ehitatud selle pealt, minust saab näitleja. Mm-hmm. Ma olen lavakas ja siis umbes 4-5 aasta pärast ma olen juba draamateatris ja teen Eesti suurimaid rolle. See oli minu eluplaan. Mm-hmm. Ja see lõhuti ära. Ja siis mul oligi, et nagu, mida ma nüüd siis oma eluga peale hakkan. Et esimene mõte oli kohe see, et kuna ma olin, mu isa ja onu on mõlemad olnud eluaegsed ehitusettevõtjad, et noh, hea küll, et ma olen nagu suviti ja kooli vaheaegadel käinud ehitustel tööl, et noh, ma lähen ehitusel tööle, kas Eesti või Soome või kuhu iganes, et teinin roppublekki, ostan endale Mustamäele korteri ja X5 ja kõik hästi on. Ja noh, kui ma seda plaani nagu serveerisin oma emale, siis mu ema ütles selle peale, et kuule poiss, et see nagu, noh, sinus on natuke rohkem kui nagu lihtsalt ehitaja. Mitte, et ma tahaks ehitajate kohta midagi halvasti öelda või kellegile nagu midagi nagu kusagil tuhka pähe raputada, aga ütlesin, et noh, sul on midagi muud, et see ei ole sinu nii-öelda eesmärk, siin ei ole olla ehitaja. Ja see oli üks saatuslik reed õhtu, olin suvine aeg, olin linnas kodus ja sõbrad helistasid, et kullem peole, aga enne pidu lähme käime Janni juurest Veereni tänavalt läbi, lähme käime juuksuris ka ära, et teeme ennast ikka peoks nagu korda. Ja siis noh, me seal võtsime napsu, Jan tegi tööd ja siis me ükselt nagu jäin vaatama, et nagu, mida ta teeb, kuidas ta lõikab. Ja noh, julge poiss, ma olen kogu aeg olnud, siis ma arvastasin endale juurde, hakkasin endale mingi küsimusi küsima, et miks sa nii lõikad, aga kus sa lõikad nii, kas siis juhtub nii. Ja ühesõnaga hakkasin seal nagu midagi nagu, nii-öelda nagu vestlema taga. Ja siis ükselt Jan lõi nagu käed puus, ütles, kuule poiss, et sa küsid nagu küsimusi, mida ei suuda küsida ka juuksur, kes on 5 aastat nagu töötanud, et mis värk nagu sellega on. Mm-hmm. Et kus sul tulevad need küsimused ja mingid asjad, mingi jäid, ma lihtsalt noh, vaatan ja mõtlen. Ja. Ja siis ütles, et, nagu, et noh, see on nagu suur anne, et äkki sa võiksid nagu juuksuriks õppida. Aga noh, mul oli tol hetkel kohe see nalja teed. Ma lähen juuksuriks, mul on kohe pedemaine küljes ja ma ei saa sellest mitte kunagi lahti. Mul ei ole seda jama vaja. Ja. Mm. Ja siis see asi nagu jäi kuidagi nagu ideena istuma ja ma tol hetkel käisin ise ka mees juuksuri juures ja läksin siis Eherausi Kristjan. Ma ei tea, kas sul on küll olemas, on Kristjan on kindlasti olemas. Läksin Kristjani juurde, siis rääksin selle situatsiooni ära, et selline asi juhtus ja tundus, et nagu mulle öeldi, et mine õppi juuksuriks. Ja siis Kristjan oli mingit jumala itkud, sa nagu oled väga hea suhtleja. No ma ei tea, kuidas su käsi on, ma sain siis paper ette, et joonistasi üks element, ma viskasin mingi elementi paper ja ütlesin, et no, sirget joot oskad tõmmata, kõverat oskad ka teha, et mine proovi kindlasti. Mm-hmm. Siis ma läksin juuksurikooli, sain sinna sisse. Ja hakkasin sellega tegelema. Elu kõige raskemat 2 aastat, nagu reaalselt. Et ja koolis käia just. Ja, jah, sest et noh, kuna ma õppisin kutsekas, mitte kusagil fancy's erakoolis, kus sa maksad mingit tohutud raha, mul ei olnud seda raha kusagilt võtta, ma pidin minema nii-öelda siis riikliku kooli, aga seal noh, kutsekas, seal oli põhikooli õpilased, pluss nagu peale keskkooli tulnud õpilased. Mm. Ja kõigile kehtisid samad reeglid, ehk siis nagu 20-aastane Lauri pidi viima puudumistõendid kooli ja mingit siuksed asju. Mulle tundus sellist nagu kulge, nagu lõpetage ära, nagu ma olen täiskasvanud inimene, ma vastutan ise enda eest. Ja noh, võibisena ka noh, kursusõdedega ei saanud seal hästi läbi, kuna ma noh, olin natuke andekam ka võibolla kui teised, siis seal tekis mingi kadeduse asi ja kuna ma ei käinud väga palju koolis, ma esimest 3 päeva nädalas 5 käisin koolis, kuna noh, samal ajal kõrval käisin ehitusel tööl, et endal nagu inge sees hoida. No kui sul on valik, kas sa sööd või oled koolis, noh, tahad ju süüa, lähed ju tööle. Ja seal ühesõnaga mingi koguti omis algirju, et ma saaks lõpetada mingid värgid särgid. Ja õpetada olid jumala närvis, et ma ei käinud ja asjad. Aga noh, lõpuks oli see, et kui olid lõpueksamid, noh, kõik mingi maksimum punktide peale ja näpud püsti. Aga mis siin sealt läbi surus üldse, et kui sa ütlesid, 2 aastat oli raske aeg, kas sa olid ikkagi noorena juba saanud selle, et distsipliin on nii oluline asi? Ja. Et kui ma midagi alustama, aga lõpetan selle. Noh, isegi nagu, kui ma enda mõttes ei olnud seda, et ma olen selle alustama, pean selle lõpetama, ma teadsin seda, et minu nii-öelda nagu koodis ei ole sisse kirjutatud poolel jätmist. Okei, okay. Asun üliga vasi. Jah, et ja, näiteks ongi ja. Nagu kasvõi see, et kui mu vanem ütles, et siin on 10 liitri ämbri, mine korja need marju täis on, ja, siis ma ei tulnudki enne sealt põõsalt ära, kui see ämber täis oli.
sellepärast, et kui ma etan selle praegu poole, siis mul läheb veel kauem aega ja kõik see asi on. Eks siis jah, see nagu, no mul on oma abikaasaga palju on nagu probleeme sellega, et umbes, no hala söök saab valmis, aga mul on mingi asi poolel, et no palun tule sööma, siis mul on mingi, ma ei saa. No, ma pean selle asja ära lõpetama. Mm-hmm. Et kas või nagu sinna maale, kus ma tunnen, et jah, mul on nüüd hea koht paus teha. Mm-hmm. Et ma ei ole jah, nii-öelda allaandja ja pigem olengi nagu see, et isegi nagu vahepeal võib-olla liiga lollilt surun liiga palju, et mingid asjad nagu läbi saada või nagu ära lõpetada. Et jah, see ei ole mul sees ja teise asja oli see, et ema ütles, et kui tuled juuksuri koolist ära, jätad selle poolel, siis tuled nagu Mulgimaale tagasi elama ja lähed umbes saekaatrisse tööle ja see on sinu tulevik. On, ja. Mm, tagasi teemasid ta sisse sinna nii-öelda. Noh, tagasi jah, ehmatas, ei tahtnud. On, ja. Sest, et, noh, olgem ausalt, ei olnud nagu tol hetkel nagu seda võimu, et oleks öelnud emale, et mind juvita, nagu ma majandan ise ennast ära ja sa ei ütle, mida ma oma elus teen. Et ma ikkagi nagu mingil määral olin veel nagu nabanööri küljes. Ja siis ma surusin sealt koolist läbi. Ütume, teine aasta läks juba natuke lihtsamaks, kuna siis ma läksin juba ka nagu, tulin ehituselt töölt ära ja ma läksin salongi tööle juba. Et ma tegin nagu päris tööd. Ma sain päris raha ja ma olin päris asjas sees. Et see koolis mingitele muttidele Mustamäel mingi keemilist lokki pähe keerata ei olnud nagu nii minu jam. Ma ei tahtnud seda nagu nii teha. Mingid soengud, naiste, mingid asjad väga juhitav. Mulle meeldis nagu pigem nagu mees tööd teha, barber. Aga tol hetkel ei olnud see nagu... See seda... asjad polnud keel. Ei olnud. No, see on see liimast nagu... aastate asi nii-öelda tegelikult Eestis. Et nagu oligi, et nõukaajal oli vaata meeste juksur, naiste juksur, meeste juksur just kui nagu barber on ja siis noh, läksid kõik ühte potti. Ja siis nüüd on väga tõesti, et viimase 10 aasta jooksul võib-olla see barberi asja on nagu kerkinud. On, ja. Aga noh, ma õppisin juuksuri koolis 2006 kuni 2008, siis seda nagu teemat ei olnud. Ja siis ma tegin seda naiste tööd läbi ammaste ja mingid asjad on lõpuks hakkasin nagu naised roppima ja lõpuks ma ei teinud enam naised, ma tegin neid mehi. On, aga tegid ju selles suhtes, see oli selline ikkagi elu kutse tolla ajal su jaoks, mida sa pididki tegema, sest sa ju presidendil oled juukseid sättinud, lõiganud, käinud seal lossis või tema sinu juures, kus iganes, eks ole. Ja igal pool kirjutatigi staar juuksur, olid sa. Ja staar juuksuri kõrvalt, sus sai staar näitleja ka, eks ole. Ma tegelikult olin enne näitleja. Ongi nii, pidi sul tegelikult. Tegelikult filmid ja klassifilmi asjad olid enne, kui... Okei, klass oli nüüd esimene sats ikkagi. Ja, klassifilmi ma tegin juuksuri kooli esimese kursuse esimeses pooles. Salvestasime klassifilmi. Eks ma võtsin mingi 2 nädalat koolist vabaks, et filmi teha, tohutu poleemika. Aga noh. Aga üks hetk oli ikkagi see, et rohkem saime nägema siin telepildis, eks ole. Mm-hmm. Ja see juuksuri asi, sa panid pidurit lõpuks. Täna sa ju ei lõika enam kuskil. Täna ei lõika. Täna on 5 aastat. Pole üldse lõiganud. No, olen lõiganud, aga mitte nii-öelda, et tervist, Lauri, ma tahan sinult juuksurisse tulla. Ja. Vaid umbes ütled mulle, et kuule, et Lauri, noh. Mul juuks pikad, kas sa saad ära lõigata, siis jah, tule mulle küll, ma teen sul ära. Et pigem nagu see nagu variant, et sõpru tuttavaid, häid oma inimesi aitan, aga mitte see, et paneme aja ja siis teeme. Et selle juures peab olema mingisugune muu asi ka. Et miks seda üldse siis? Jah, et nagu see, et kui sa tuled lihtsalt mulle küll, et lõikame mul juuksed ära, siis noh, tegelikult mind väga ei koti see. Ma pigem räägiks suga 2 tundi juttu ja selle käigus võib-olla lõikaks juuksed ära. Et see nagu ei ole mul mingisugune eesmärk. Ma ütlen, mul ei ole selle töö vastu mitte midagi, mul ei ole juuksurite vastu mitte midagi, kogu selle businessi maailma vastu. Mul ei ole mitte midagi, lihtsalt ma kasvasin välja. Mul ei olnud huvitav. Ja. No oligi nagu see, et esimesed 10 aastat oli see, et sa tuled mulle salongi, ma olen elevil. Oh, uus inimene, uus põnev on, mis me teeme, kuidas tal juuksed hoiad, mis ma talle teha saan, kas ma impressin, kõik see on. Ja... Aga lõpuks oli see, et vaatad nagu mingi, okei, noh, ma tean. Ma tean, see on see mees, ta tahab seda soengut, ma pean tal võtma külje pealt nii palju, ma pean taga rääkima seda juttu. Ah, ta nii, siuke vendi ole, kes tippi jätab, on, ja, et ma ei viitsi teda väga entertainidega, et ma õppisin inimesi nii palju tundma juba. Ja noh, kuna see tehniline baas oli ka, et noh, ka see juuksur ei ole nagu sest nagu noh, tuumafüüsika, et sa võid minna järjest sügavamalt, üks, et sul tuleb sein ette, noh. Tehnikad saavad otsa, nagu kõik hakkab korduma ja minu jaoks muutus see igavaks, et mul ei olnud midagi uut enam. Mm-hmm. Siis ma otsustasin, et ma teen siis nii-öelda karjääri muutuse, vahepeal käisin Austraalias, et saada nii-öelda raputada nagu kliendid maha. Mm-hmm. Siis ma tulin tagasi sealt, siis mul olin paljas nagu püksi nööp, 150 euro. Inimesed lähevad Austraaliasse raha teenima. Mina läksin kogema. Aa, tegelikult, kus juures üks asi, enamus vist teevad niimoodi, et nad lähevad Austraaliasse. Mm-hmm. Hurraa, hurraa, hea raha tulebki, eks ole, siis seal see elatustase on palju kõrgem. Ja enne kui nad koju jõuavad, on see peeneks tõmmatud. See raha seal. Või siis panevad megaratti, on, ja. Et seal on nagu ja, see on ka teine variant. Aga seda ma olen rohkem kuulnud, et tulevad tühja taskuga koju, aga neil on meeletu kogemuste pagas. Täpselt. Mina olen pigem nagu, noh, kuna ma ise olin see mees, kes tõmmas ju ka peeneks, et minu eesmärk oli nagu kogeda. Mm. Et ma teen seda ühe korra elus, kui ma nagu ongi, et letan nagu kõik maha, ma lähen ära. Et kas on mõtet nagu istuda kusagil hostelis või mingi 10 vennaga 2-toolises korteris süüa kiirnuudleid ja siis tulla tagasi, siis mul on umbes 15 000 eurot rohkem kui mu sõpradel. Et kas on seda väärt, on, ja. Et ma pigem olingi reisisin, seiklesin, lubasin endale erinevaid luksusi, ekstreemsusi, mingid kõikid juksid asju, et mis mul
tundus tol hetkel, et mind täidab, arendab ja õpetab. Ja siis ma tulin seda tagasi, aga see oligi taskutus, see oli tuul, siis ma olin, kurrat, siin peab midagi ette võtma ja siis noh, läksin salongi tagasi, et see oli nagu lihtsalt nagu easy way back, aga selle kõrvalt ma hakkasin ja nagu siis, kuna ma läksin aussi, ma võtsin, et ostsin tal mingi kaamerad asjad, ma hakkasin seal vlogima. Ma olin selline OG vlogger ka, et ega see vlogimine polnud tol hetkel nagu, nagu Eestis mingi, et iga nagu tatt teeb, ja Et siis hakkasin seda vlogi asja seal tegema, mul see kaamera asja hakkas nagu meeldima, see produktsiooni asja, kuna ma olin näitlejana nagu näinud, kuidas see asja seal toimib ja värgid särgid, et seal on rohkem raha ka, ja siis ma hakkasingi nagu vaikselt selle poolega tegelema ja samal ajal ma töötasin siis nagu köögisarja peal näitlejana ja noh, mul oli valgustajad, helimehed, resissöörid, produtsendid, grimeerijad, kostümeerijad, noh, kõik kogu crew oli olemas, lihtsalt ole mees, võtta nööbis kinni ja küsi. Kõik räägivad, et kuidas ta oma tööd teeb, miks ta selle asjaga teeb. Ja siis ma olin, et ühe hooajaga nii-öelda köögis võtsin siis BFM 4 aastat kiirkursust. Aga see on ülioluline asi. Inimesed väga kardavad küsida, millegi pärast ma ei taha lolliks jääda, eks ole. Aga see on, üks aga see, asi... see on minu supervõime. Aga see ongi üks, ja see on üks kõige olulisem asi, kõige parem asi, mis mind on ka elus edasi aidanud. Ma ei karda küsida, minna küsida, kuule räägi, kuidas sa seda teed. Alles hiljaaegu küsisin ühe kuti käest, mõtsin talle väga toorelt. Ta oli veini ka kõvasti joond. Ma ütlesin, kuule, ma näen, sa oled edukas. Räägi, mis su fucking saladus on. Ja vend kiilus niimoodi kinni, et läks lauast minema. Siis ma pöördusin ta sõbra poole. Ma ütlesin, kuule, mind nagu siiralt huvitab. Et ma saan aru, et see on siin tore ja kõigil on raha, et süüa ja juua. Aga ma näen, et teis kahes on midagi, millest mulle on natuke vajaka. Ma tahan teada, mis teie saladus on. Ja too kutt oli nõus rääkima. Ütles, aga siin pole ju tegelikult mingit saladust. Et raha kasvabki puu otsas. Nii ütleski. Ma ütlesin, jah, kasvab küll, aga vaata kõigepealt, sa pead selle seemne istutama ja seda kastma, et ta puuks üldse kasvaks, eks ole. Ja ma olin tol hetkel niimoodi, et põmm, fuck, see ongi nii. See ei olegi midagi muud kui järjepidevus. Noh, ütleme, mina olen nimetanud enda nagu supervõimeks seda, et ma olen see alati esimene, kes küsib selle kõige lollima küsimuse. On jah. Et ala stiilis me siin istume, siis ma küsin, aga miks su nimi Toomas on? Või Tom on, on ja. Et ma olen see, kes küsib selle kõige lollima küsimuse, siis need arad, kes on seal samas ruumis minuga, näevad, et noh, see vend on jumal jahu. Ja, et see küsis nii piinliku küsimuse, et tema küsimus on kolm korda asjalikum, et tema julgeb nüüd ka küsida. Ja mis on nagu lollide küsimuste küsimus juures, minu arust on hästi tore on see, et sa küsid ühe korra elus lolli küsimuse. Ja sa ei pea rohkem seda küsima, sest sa saad vastuse, sa saad targemaks. On, ja kui sa jätad kõik need lollid küsimused küsimata, siis tegelikult üks, et nagu elus sul ongi lüngad. Ongi nii, just. No, et sa ei saagi lüngad. Mingitest kontseptsioonidest, asjadest aru, sest et sa oled jätnud küsimata selle, aga miks see nii on? No, aga miks on taevas sinine? On, no, miks on muru roheline? On, et kui sa jätad selle nagu basic, selle põhiküsimuse küsimata, kartes, et ma jään lolliks või keegi arvab, et sa oled loll, no, siis... Nagu, no, ma ei viitsin, ma tahtsin teada asju, ma tahtsin aru saada. Ja on täna ka nagu see, et kui me nagu naisega mingitest asjadest räägime või arutame, siis ma olen nagu vahepeal peegeldan või küsin, oota, kas sa mõtlesid seda praegu niimoodi? Et minu jaoks on hästi... saada see kinnitus. Ja minu jaoks on hästi oluline, et ma sain aru niimoodi, nagu tema mõtleb. Sest et noh, ma võin ühe asja välja mõelda, sina tõlgendad seda ühtemoodi, sina vaata ja tõlgendad seda teistmoodi, poisid selle kaamerdaga tõlgendab seda kolmandat moodi, aga mul on oluline, et ma saan aru, et nagu Et kas see tunne, mis sina tunned, on see, millest mina nüüd aru sain. On, ja. Ja kui ei ole, siis aga selgita. Ma sain praegu niimoodi aru, ühesõnaga, et ba-ba-ba-ba-ba. See on kusjuures hea, minu jaoks nagu meeletu failimise koht. Näe jälle, me räägime sellest praegu ja ma jälle õpin midagi. Sest mul pidevalt oli see, et naine rääkis midagi ja mina paratamatult saan teistmoodi aru. Ja ta ütleb mulle lihtsalt, et sinuga on võimatus suhelda. Kuidas on võimalik, et sa ei saa aru, mida ma sulle ütlen? Eks ole? Ja ma olin nii loll, et ma ei küsinud ka, et kuule, kas sa mõtlesid seda. Ja sellest tekib, ei tea, mis iganes veel võib tekkida. Aga, Eeldamine on ju kõikide kõrse kukkumist tema. Just on. Aga täna on lahe see, et ega ei peagi väga palju küsima. Tõmbad TikToki lahti, scrollid ja kõikidele asjadele antakse vastused seal. Ma ei tea, aga mulle meeldib ikkagi seda vastust saada nagu sinu käest. On, et nagu see, kuidas minu naine mõtleb või kuidas täna sina siin lauadaga mõtled seda mulle, sellele mul TikTok vastust ei anna. On. Aga samas see TikTok ju päris, mina näiteks olen tähele pannud, et see mürgitab sitaks. Isegi mind, kes ma olen mõtlev inimene, kui rääkida näiteks korra suhetest. Üks hetk mõtlesin ka, vaatasin, et hakkasid mingi narsissisti videot tulema. Ja mõtlesin, et täitsa perses, mis kurid inimesega ma koos elan, et ongi täpselt no, see, vaata, saad aru, on ja. Ja. See on mulle proovis TikTok ADHD-d pähe määrida. Samamoodi. Sul endale? Jäi mulle, ja umbes hakkas saatma videosid umbes, et mis see ADHD Vot. On ja mingid asjad on. Ja. Siis ma olen mingi sõike, et aha, okei, okay, jah, et mul on need nagu mingid asjad on. Ja. Aga see on nagu normaalne inimese käitumine, nii, et nagu unust ära vaata. Et see on, aga tegelikult see ongi väga rits, et sealt tuleb seda infot nii palju peale. Ja samas ongi see, et inimene, kes tahabki teada, areneda,
Sa saad sealt sitaks infot ka. Jaa, aga sul peab olema ka kõva pasa filter, vaata, kui sa oled 18 aastane ja võtad selle kõike nagu niimoodi mammana vastu on ja sul pasa filter puudub, siis sa nagu tegelikult oledki lõpuks nagu segaduses on ja sa arvadki, et võib-olla sinu nagu mis iganes nagu suurepärane empaatiline kaas ongi nartsid siis, sellepärast, et umbes mingi 10 nagu näitajast 3 tükki lähevad täppi ja sa keerad endasse peas selle nagu tagurpidi. Vot mina olen üli tänulik, et kui ma olin 18, et TikToki pand, sest ma oleks väga kergelt langenud ka nii-öelda sellesse lõksu, kus võtame selle alfaks ja isaseks olemise ja scrollid neid Andrew Tate'i videosid näiteks on ja räägime näiteks Tate'ist natukene, et scrollid neid videosid ja täna olles 37-aastane mees, See on väga vähe, millega ma ei nõustu, mida see vend Tate'i puhul. Jaa, väga vähe, aga... Oleks ma 18 olnud, see oleks väga, väga mürgine olnud, see oleks väga toksik olnud. Jaa, sellepärast, et see nagu esiteks see Tate'i maneer juba on. Ütleme, seda võib võrrelda mingis mõttes nagu ekrega. Et ta on nagu vulgaarne, siuke pah lahmim on. Et see ongi see, et nagu Tate'i puhul, mul oli Tate'iga nagu selline lugu, et kui ta hakkas mulle TikToki tulema, mul oli mingi kõrdi päikese prillidega mingi tšort, mida sa lõugad vaata. Kogu aeg lükkasin edasi, ma ei kuulanud üldse. Ja siis ta canceldati. Ja siis mul tekis huvi, aga miks? Mis vent on? Okei, ta mulle ei meeldi, ta mulle ebameeldi, vanja. Aga mis vent on? Et selle asemel, et minna sinna nüüd nagu meedia meetriks, siis see jah, ta on paha. Mul oli, et oot, aga miks? Ja ma hakkasin kuulama, mitte ainult nemade sinna 15 sekundilisi TikTokke, vaid ma hakkasin kuulama neid voorruumi, mingisugused nagu asju neil, mingid podcaste, kus ta käis on ja mingid asjad, mis ta vennaga nagu rääkis on ja siis mul tekis, et okei, jaa, tal on tegelikult nagu point aga, et tal on tõesti tugev point, aga see tema maneer on võibolla see, mis nagu peletab, aga samas jällegi noh, väga hea PR, see tõmbab nagu ka tähele. Ja kindlasti tõmbab, aga teistpidi ongi see, et vahet pole, et seal on hea point. Täna juhtub see, et suvaline tatikas, kes elab alles kodus oma emaga, eks ole... Arvab, et on top G. Arvab, et on top G, ta käib mingi pruudiga väljas, eks ole... Võistis kujutab... kolm kriptot ka kusagile. ja nüüd hakkab dikteerima naisele, kuidas naine peaks käituma, eks ole. Ise olemata mees. Ise olemata mees. Vot see on see, see koht, kus me kõik kuredi üle kalju ääre kukkume. Ja rääkides nüüd sellest näiteks, meil ei olnud eeskujusid isadena. Aga nüüd TikToki tulevadki siuksed vennad ja paratamatult... Neist saavad mingi teiskuju. Jaa, aga tulevad ka teissugused vennad, vaata, tulevad ka nagu värvitud silmadega, pikkade künte ja kleidiga mehed on ja kes hakkavad samamoodi rääkima teise poole juttu on ja. Ehk siis ongi, et iga üks valib selle oma nagu, noh, lemmik on ja. Aala stiilis, noh, mina kuulasin väiksin Linkin Park ja sa kuulasid Prodigit on ja, et meil olid nagu teistmoodi on ja. Sulle meeldis Michael Jordan, mulle meeldis Mike Tyson on ja. Et noh, me valime ikkagi lõpuks selle nagu ise selle nii-öelda mõjutaja endale on ja. Et aga võib-olla Tate'i puhul ongi nagu see, et just, et nagu selleks, et see sõnum kohale jõuaks, tuleks lugeda seda, mida ta ütleb. Jaa, seda küll. et kui sa võtad nagu ongi anonüümne lause, siis tegelikult ma arvan, et nagu 90% meestest ja naistest tegelikult nõustuksid taga. Mm-hmm. Aga lihtsalt see tema nii-öelda persona, mis ta on endale tekitanud, on, see on eemale tõukav. No, et kellegile ju ei meeldi üdini enesekindel, heas vormis, domineeriv, igas mõttes ohtlik nagu mees on ja kes võib nagu plahvatama panna nagu kõik asjad kohe. Aga see ei meeldi ainult pussidele. Nii et kallis kuulaja, kui sa oled meesterahvas, till on püksis, Andrew Tate sulle ei meeldi, ta triggerdab sind, siis kahjuks oled pussine. Siis ja järelikult... mina ka võib-olla triggerdasin sind praegu, eks ole. Aga tegelikult... Ja võib-olla ma olen terve elu sind triggerdanud. see on kõimale tõele. Nagu. Jaa, aga see ongi jällegi see, et mina olen avastanud seda, et kui miski mind triggerdab täna, siis ma ei hakka seda maha tegema, vaid ma mõtlen oot, miks see praegu mul vastu sittumist käib. Mis punkti ta nühib on? Ja mida ta mul nühib? Ja nii kui inimene selle ära tavab, oleks ma noorena sellise asja lahti häkkinud enda jaoks, ma oleks palju kiiremini normaalseks inimeseks hakanud. Eks ole? Et reaalselt tegelikult... Vahet... Aga pasast on ikka veel läbi käia enne. Muidugi on vaja pasast läbi käia ja teispidi ma ei muudaks mitte midagi. Ei. Et ma olen mõnus sitasõt, kui olen ikka igas paska teinud. Aga noh, mina olen täna kirjutanud kaks raamatut oma pasast, eks ole. Ja vaatamata kõigele väga palju on neid, kes mõtleks, et miks see vend üldse mingi, miks te teda kordi ajalehte lasete või telekasse või miks te teda kuulate, miks te teda raamatuid ostate, eks ole. Ma saan aru, et see on väga intrigeeriv ja tore lugeda päti elukohta, aga täna ma enam see ei ole. Aga ma elasin siukse elu, mis ma sain raamatutesse panna ja täna see on nii tervitatav minu see ausus, mis inimesi kõnetab. Sina, staar, kes sa oled nüüd pikalt siin olnud, eks multitalent. Multitalent. Ma arvan, et sa võiksid ka päris korraliku raamatu kirjutada oma elust. Jaa.
Aga, aga see vist ilmavalgust ei näe, sest muidu peab kohtusse minema. Eks siin on omad nagu nurgad, mida saab nagu maha võtta, et ei peaks kohtusse minema. Eks muidugi ma olen mõelnud selle peale, et mingi hetk, kui ma lugesin, noore poisina lugesin Mihkel Rauma musta pori näkku, siis ma olin täiesti veendunud, et üks, et tuleb nagu musta sitte näkku Lauri Vedaja. Et mul on need lood, juhtumised, seiklused, inimesed, see kõik nagu komplekt on mul tegelikult koos. Ja, et saaks kirjutada nüüd, nagu väga nagu sisuka, tiheda ja põneva romaani, novelli siis ühe noore inimese elus, kellele üks päev kukkus nagu telliskivina kuulsus tuntus pähe. Raha ei tulnud, ainult kuulsus. Kuulsus ei tähenda raha. Ei tähenda. Ei, siis kuulsus, sa oledki kas kuulus ja vaene või siis oled rikas. Jah, täpselt on. Ja. Et raha ei tulnud on ja et oligi see kuulsus pähe ja mis elus, nagu see, nagu, mis katalisaator see tegelikult oli, et mis juhtuma. Aga räägi korra sinna piiludes, eks ole. Nii. Ma ei ole kuulus isegi, aga mulle ka slaiditakse DM-i või mida iganes öeldakse, eks ole. Ja see oli üks esimene asi, mis mina pidin endale väga kiiresti selgeks õppima. Poiss, see on väga libe rada, kui sa meeldid naistele, kes otsustavad sul ise kirjutada ja väga kerge on sinna lõksu langeda. Tegelikult. Nad on saikod. Naised on saikod. Ei, aga et sa vist tead, sa oled oma nagu analüüsi saanud ära teha. Kui naine tuleb ise, siis on red flag. Ei, kindlasti ma olen kohe red flag. Ja, et see naine, sel naisel on midagi kusagil katki. Et sa võid teda nagu... Kuule, ta on rohkem mees kui sina tõenäoliselt, kui ta ise tuleb. Et mina soovitan nagu... Ütleme, kui siin on mingid mehejuurikad, kellele nagu naised kõvasti DM-i slaidivad ja jube kiusatus on vendaga nagu toimetada, siis ära tee seda, sellepärast, et muidu sa pead kolima hakkama ja muid sirkusi tegema hakkama, sest et need naised kipuvad olema nagu saikood. Aga võibolla, mis oligi kõige suurem muutus loomulikult see, et tussi sai lihtsalt nagu meeletutus kogustes, kui hakkas nagu pritsima igalt poolt on ja see ära tundmine ja kõik need asjad, et see oligi võibolla nagu see kõige suurem nagu muudatus ja nagu ja no süksed pisikesed asjad umbes, et sa oled ju see näitleja, tule järjekorras ette või nagu mingid süksed nagu situatsioonid ongi see ära tundmine ja mingid asjad, aga sellel on ka varju pool, et kui sa oled nagu mänginud esimesena nagu kusagil filmis nagu suurt koolivägivaldurit, et siis võib juhtuda, et saad tänaval peksa ka. Said kelku, said mõnikord kelku. Jaa, seda ikka juhtus. Päris jõhkeres tegelikult. Aga komplimenti suurepärasena näitlejade üle. Seda küll, jah. Kusjuures mina ise samamoodi mõtlesin, mul oli meeletu piha sinu karakteri vastu hästi pikalt, ilma, et ma oleksin kunagi tunnud. Tundsid samastasid? Jaa, sest vaata, see koolivägivald ja kõik need nagu käis vastu sittumist mulle ka meeletult. Mind kiusati ka, kui ma olin algklassis. Pidin kaklema iga vahetund poistega. Ja siis, kui sa siin triggerdas nii pidi. Jaa, mind triggerdas seda pidi, et näed mingit siukest shorti, et tahaks isegi vastu ambaid vajutada. Aga paljudele triggerdas just see, et ma tundusin kõvem mees kui nemad, vaata, siis nagu... Seda pidi. Jah, domineerida mind, et tuli kusagilt nagu nii-öelda nagu uus hunt tuli nagu peole ja nüüd on kõvem mees kui tema, vaata, et siis oli vaja nagu tõestada, et ta ikkagi tegelikult ei ole nii kõvem mees. Aga millal sellest kop ette sai? Sellest tuntusest just, et fuck ma... Kuigi jah, no sellest lahti sina olid siuke vend, et mul pohku jäi, et ma kuulus olen, ma ikka kusen keset tänavat. Näitan persiku tahan. Sellepärast sa saadki selle musta pori näkku kaks vabalt kirjutada. Ja alati, kui keegi ütles mulle, et Lauri, sa oled noortel eeskujus, mis ma pole seda valinud. Ma pole valinud, et ma olen kellegil eeskuju. Ma ei ole valinud seda, ma ei ole võtnud endal seda kunagi eesmärgiks või missiooniks kellegil eeskuju olla. Kui keegi võtab mind eeskujuks, on tema valik, ma ei saa öelda, kas on halb või hea, aga ma ei ole kunagi tahtnud kellegi eeskuju olla. Ja sellepärast nüüd öeldab, et ma ei tohi mingid asju teha, mind ei juvitanud tõesti. Mul oli suht pohoi. Mul oli oma emast oli kahju. Nagu see oli nagu, et ta pidi nagu lugema neid lollusi ja mingid asju lehest ja siis oli jälle nagu silmad peas, elistab mulle pihus, et umbes on, mis sa jälle korraldad ja miks sa pidid nii tegema mingid värgid särgides. Noh, sellest oli nagu, see oli nagu valus on ja, aga üldiselt teatega, mis mul nagu kaotada oli. Tegelikult, mis mul kaotada oli. Ma ei olnud ju nagu nii-öelda kusagil kellegi palgal näitlejana või kedagi on ja, et ma võisin ju teha, mida ma tahtsin, ma vastutasin ise enda eest. Aga selles maailmas, noh, sa ei vastanud sellele, et üks hetk väsisid siis ära. Väsisin ära, 27. Aga kas selles maailmas ikkagi, kui sa oled nii-öelda näitleja, kas seal on ikkagi inimesed, kes tulevad sul natuke dikteerima, et Lauri poiss, nüüd sa hakkad nii ja nii olema, muidu sa uut rolli näiteks ei saa. Kas on sellist asja ka, et keegi tuleb, tahab sul käepüksi pista? Ikka. Nagu Hollywoodis. No jah, ikka on. Ikka. Muidugi seda kõik on. Ja loomulikult on. See dikteerimine ka on, aga no ütleme, minu puhul võibolla oli see nagu loogiline ja normaalne, et mulle tuldi üks et dikteerima, sest mulle tuldi ütlema, et kuule, Taurit, see ei ole okei, et sa jõuad võttele 2 tundi hiljem, kui täiesti nagu paukus peaga ja sa ei suuda nagu tööd teha. Et nagu, et noh, see oli normaalne nagu korrali kutsumine. Aga eks sellist nii-öelda...
noh, nii-öelda nurga taha sikutamist ja vastu seina lükkamist ikka oli. Niisugust, et edendan karjääri sul, kui sa nii ja nii. Umbes, jah. Ja seda nii-öelda nagu nii meeste kui naiste poolt. Et, et eks need olukord ikka oli, kus võibolla nagu meeste puhul oli nagu see olukord nagu, nagu ära saanud valesti aru, aga mugavam. Tahtsin selle jõuda kus juures. Et ja. See oli nagu selle koha pealt mugavam, et ma tõmban sulle küünarnukiga näkku ja see asja on lahendatud. Aga naisega sa ei tee seda. Ja. Et kuidas sa nagu sealt olukorrast vaata välja tuled. Et kuidas sa nüüd nagu, noh, lükkad selle inimese eemale, niimoodi, et ta sind ei hävita või mis iga. Et nagu naistega vaata need normid on nagu teised. Et ma ei tõmba low kicki lihtsalt ja siis kuradi põlvega näkku otsa. Sest ega peale tükkiv naine on üks kõige ebameeldivamaid asju. Väga rõve. Ongi. Ja ongi keeruline hakkama ka saada sellega. No kiimas keskeline naine ja noore poisi kallal on ikka suhteliselt nagu ebameeldiv tegevus. Jah. Ja seda ma sain ka juuksurina, et seal nagu ütleme nagu seda, et ma mäletan, kui see Me Too liikumine lahti läks ja kogu maailmas kõik naised hakkasid välja tulema rääkima, kuidas neil umbes tagumikku katsuti ja põlve silitati ja mingid asjad ja neil olid tohutud nagu vaimsed traumad sellest. Ma ei ütle, et noh, see ei ol, ma ei pisenda praegu seda, lihtsalt see oli nagu näiteid, mis ma nagu välja tõin. Ja siis ma mõtlesin, et okei, okay, aga kas me räägime siis, et millal me hakkame avalikult rääkima sellest, kuidas mees juuksurid krabatakse munadest? On ja kuidas umbes aala stiilis oli situatsioon, et viimane nais klient on ja siis seisab ukse, et ennem sa välja ei saa, kui sa mind suudled. No, no mingid suksed asjad umbes, et aala stiilis, et tahad, ma viin su koju ja siis tegelikult nagu sõitetakse mujale ja noh, umbes, et noh, kas me teeme ka midagi. Ja. Et nagu, noh, see ongi nagu see, et okei, okay, jah, et nagu tilb üksis võin neid kõik asju teha, noh, ei ole olnud see mees, kes nagu pitsis ülitaks laua pealt ära puhuks ja voodist välja lükkaks kunagi, on ja et olen olnud pigem nagu let's go. Aga noh, kui sa oled justkui nagu pool nagu vägistamise ees on ja. Et noh, tegelikult ei taha, et, nagu, et ma ei ole isegi vaadanud siin kordagi nagu sellise pilguga, et ma võiksin nagu midagi teha ja siis hakkab nagu keegi kusagilt nagu kõrva nurruma, siis krõve on. Mm-hmm. Täna sa oled eluküpsem, elukogenum, eks ole. Et, aga noored tüdrukud kõnetavad siiamaani või kuidas see on? No ütle mulle üks meesterahvas, kellele ei meeldi noored tüdrukud. Surnud meesterahvas. Surnud meesterahvas. Surnud meesterahvas, jah. Aga kuidas sa reguleerid täna seda, et sa oled abielus, eks ole, teil on laps sündinud. Mm-hmm. Lapse sünd on tegelikult meeletult mm-hmm. raske aega hakkab olema mm-hmm. kodus. Mina ise olen seda näinud oma elu pealt ka, eks ole. Ja kõvad on vennad, kes suudavad seda hoida mm-hmm. ja panna selle toimima, eks ole. Aga väga tihti juhtubki see, et mees hakkab siis küla peale vaatama, sest kodus ei händita seda olukorda. No, vaadata võid aga teha, ei tohi. Ah, võt, ma selline tahtsingi jõuda, et teil on niimoodi asjad paigas, et vaadata võid. Ei, no, jah, see on nagu, kuidas sa takistad seda või kuidas sa keelad seda? Ei, vaata, kõige tähtsam on, tead mis, kui inimene on nii küps, et ta saab aru partneriga, et siin on maailmas veel seksikaid inimesi. Mm-hmm. See on nagu üli hea asja. Et mina olen suhetes kunagi noore plikaga, ma ei tea, ta oleks mul silmad peas kookinud, mm-hmm. kui ma vaatan kuskile mojale. Ma ju näen, kuidas tema ka vaatab. No, vaata, no, jah, jah. Mul tuleb, naine tuleb laagrist koju, oli mingi nädalavahetus oli laagrist, tuleb koju ja teavitab mulle, et kuule tead, ma vaatsin selle mehi ja ma avastasin, et mul ikkagi meeldivad nagu musklis kehaga mehed. No. Tõmbasid jõusaali kohe või? No, pastule kohe. Pekk maha ja nüüd hakkan trenni tegema. Kilod on rasv maha ja siis lihas peal. Et sest, et nagu tead, nagu, noh, kui ta ütleb mulle sellise lause, siis ma peaks olema loll, kui ma ei loe sealt välja seda, et ta vaatab. Noh, ma võin ka ju vaadata, et ongi mingid naised, kes tõmbab view üles umbes, mida sa likeid seal Instagramis. Kuule, jah, jah. Noh, ma näen jumala õiku ilus inimene, nagu, aga see ei ole ju nagu see, et nagu sa nagu libistad püksi kellegele või midagi või nagu hakkad sebim või ongi taala, keegi nagu paneb mingisuguse story või asja üles. Noh, mul tekib mingi vaimukas mõte, ma kirjutan, see ei ole sebimine. Aga tead, mis samas? See on märku andmine teisele, et ma märkasin sind. Aga mis mina olen selles suur. Aga ongi nagu see, et eestlane ei tee komplimente. Mehed teevad väga vähe komplimente. On ja. Aga mis on selles halba, kui ma teen sulle komplimenti, kui ma märkan? Mm. On ja. Ma märkan, Tom, sul on juba hästi lõigatud soeng. Mm. Mul väga meeldib see. On ja. Aga mis selles halba on, et ma teen sulle, ongi, et ma märkan? Mm. Aga see ju ei tähenda nagu seda, et automaatselt, et mul on mingisugune seksuaalne tagamõte kusagilt kellegiga midagi. Mm. Noh, aala stiilis ma võin teha, ongi selle komplimendi, ma võin teha selle meesterahvale, ma võin selle teha 65-aastasele naisterahvale, ma võin selle komplimendi teha 5-aastasele poisile või tüdrukule. Ja. Et see ju ei tähenda nagu see, et sa märkad ja ütled inimesele midagi head, sest mina olen elus märganud seda, et kui keegi mulle teeb komplimendi, ma meenutan seda veel aastaid tagasi. Jah, sest see tõstab ju sind ikka, see on mõnus. Ja see on nii tõhe mõnus. Aga miks ma siis ei taha, kui mind ennast see niimoodi tõstab, see on mõnus ja kui ma näen midagi head,
ma ju ütlen selle välja sellepärast, et ma tean, et sellel inimesele võib see just sellel päeval olla nii oluline, ja. Nii vajalik on ja et nagu, noh, ma ei taha nagu öelda, et ma olen nüüd tohutu hea tegija on ja aga kui ma suudangi sellega inimesel nagu päeva ajaks teha, siis minu arust see on nagu jumala tore. Ja kui inimene loeb sealt nagu välja seda, ja, et ma nüüd tulin nagu kätt püks jääma, on ja, ja. Siis ma tahan selle peale öelda ära nii hullult ka meilita ennast, ja, ja. Et nagu, noh, et inimesed arvavadki nagu seda umbes, et kui keegi kellegele midagi ütleb komplimendi või pöörab tähelepanu, et see on siis tohutu sebimine, aga ma tahangi neil inimest öelda tõmmake tagasi nagu, et ja, ja. Te ei ole nii erilised. Mm. Et teid nüüd kõik nii hullud tahavad kogu aeg. Mm. Lihtsalt teine kord on tore midagi ilusat öelda. Ja samas see maailm ikkagi on liikunud selliseks, et kõik sebivadki väga... Ja üks asi, mis ma olen märganud, on see, et nii naistel kui meestel on jumala pohku, kas sul on kaaslane või mitte. Mm-hmm. Sellist asja oled ise näinud? Olen näinud. Mina olen kogenud siukest asja, et mul tuleb vend juurde, ütleb, sosistab kõrval sisse ööklubis, kui ma veel pättelin. Ma tahaks su nais suudelda. Sosistas mulle kõrva sisse. No. Et, ja see oli 10 aastat tagasi, eks ole. Ja täna see sajab mind ainult muigama. Aga see lihtsalt näitab mulle, milliseks see maailm on liikunud, et inimestel on nii ükskõik, nii naistel kui meestel, just sellistest asjadest. Mm-hmm. Et tuleb väga valiv olla tegelikult, mis seltskondadesse sa üldse satud, kellega sa koos oled, keda sa oma sõpradeks ja tuttavateks pead, eks ole. Et täna sul on suur sõprusringkond üldse või... Väga väike. Väga väike. Väga, väga väike. Et... Mõned üksikud inimesed. Ütleme, ma olen lõpetanud oma elus ära selle, nii-öelda, mul see faas on ära lõppenud, kus ma võtan oma ellu uusi inimesi. Mm. Et kui keegi tuleb mõelu, noh, sina tulid juhuslikult on ja meil tekkis nagu väga hea klapp ja oli kuidagi nagu kohe nagu samal lainel, ma olin, okei, ma lasen su sisse, on ja, aga noh, ikkagi mingid asjad on meil lukud, aga ma olen siin nagu lõpun lasnud, samamoodi pole sina mind lõpun endal nagu enda hinge nagu lasnud on ja, et ma olen nagu annan nagu võimaluse, aga mul ei ole jah seda, et mul peab olema ümber 20 sõpra. Et minu lemmik sünnipäev on see, kus mitte keegi mul õnne ei soovi, ma saan rahulikult kodus olla. Mm-hmm. Et ma ei vaja enda ümber inimesi, kes mind nii-öelda siis lohutavad, kiidavad, tõstavad, aitavad, et ma saan ise sellega hakkama. Mm-hmm. Ja see on ka võibolla põhjus, miks mul ei ole nii palju need inimesi juurde vaja, et mul ei ole nii-öelda vaja mingit esmaabi komplekti inimestes, kes mind mingitel hetkedel kuidagi aitama või tõstma või toetama peaks. Mm-hmm. Et ma saan ise hakkama sellega. Mm-hmm. Et ma olen, noh, Minu kasvatus oli see, et sain sitaga hakkama, Lauri taha tuppa, protsess ise oma emotsioone. Mm. Sai ise oma emotsioonidega hakkama, sai ise aru, mis sa valesti tegid. Mm. Ehk siis ma olen pidanud nagu väikses peale ennast nagu analüüsima ja enda öelda selle tuju ja selle kõigega nagu tegelema ja seda ise manageerima. Ja, no, tujukus ei olnud üldse mul mingisugune teema, et nagu, no, mul perekonnas oli ikkagi see, et no, mees ei tujutse. Mm-hmm. Et mees nagu suudab ikkagi nagu, isegi nagu halval päeval teha head tööd. Ja. Ja. Et minu tuju, no, no, see on jällegi nagu üks nagu Andrew Tate'i vaata mõte, et umbes, et nagu, mida ma avastasin, et nagu, see läheb minuga hästi kokku, et ongi see, et noh, kui mul on halb päev, siis see ei tähenda seda, et asjad tegemata jäävad. Ja. Et see ei ole põhjendus. Ja, et minu halb tuju ei ole nagu põhjendus olla ludri või loll või laisk, ja, vaid nagu, see tähendab seda, et noh, sul on täna halb tuju, aga sul on need asjad, mis on ära teha. Ja, just. Ja see on üks meeletu koht, kus ma jälle näen, et me kihutame sinna kuristikku. Täiesti. Et enamus vendasid ongi... Aga olgem ausad, nagu... Mul on jumala suva. Mul ka, ausalt. Tead, tegelikult, võt, see on üks ka jälle minu jaoks näitab seda küpsuse astet. Maailm, te võite kõik siin ära põleda. Mm-hmm. Mul on üks kõik. Mina ei põle ju. Mina ei pea kedagi pääsma tulema. Mis kuskil toimub, on meil siin UFO-d, on Ameerikas kehva, on Ukrainas probleemid. Mis iganes probleemid kellelgi on, see minu elu ei mõjuta. Mm-hmm. Mees peaks suutma oma elu ja oma lähedaste elu niimoodi organiseerida, et ümberringne pask mm-hmm. absoluutselt ei koti. Mm-hmm. Et, ja sina... Oled täpselt sama koht omadega jõudnud, mm-hmm. eks ole? Sa eladki nii, keegi ei saa sind käskida. Mm-mm. Inimesed, kes ütlevad, oi, ma olen ise oma elu ülemus, ma olen ise oma elu peremees, aga sa tõukad 9-5 tööd. Millest sa vend räägid? Ne? Sa ei ole oma elu peremees, sul on käskija. Ori. Sa oled ori. Sa oled sõnas mõttes ori. Tegelikult oled sori. Nagu. See kõlab nagu julmalt, aga sa oled nii-öelda nagu modern slave. Ja. Et sinu vahe, nagu ütleme siis nagu 2000 aastat tagasi orjadega on see, et nad ei saanud palka. Ja. Sa saad. Hurraa, Eesti palk ja 50% võetakse sul sellest palgastel maksudeks, on ja, et kus see nagu vabadus on, on ja. Ja. Et jah, täna ma olen seal kohas, aga ongi nagu see, et see ei ole ka mulle pähe kukkunud, on ja, et, mm-hmm.
Et ma ütlen ausalt, ma olen seda öelnud ka korduvalt avalikult, et jah, ma olen nii-öelda nagu vandenõuteoreetik, ja ehk siis ma olen inimene, kes vaatab nii-öelda nagu uudise pealkirjadest nagu kaugemale, proovib mõista, mis seosed seal asjade taga on, miks mingid asjad maailmas toimuvad, miks seal mingid asju nagu tehakse, et ma proovin näha nagu suuremat pilti ja noh, ma ei ole nagu see naivitar ka, kes arvab, et nagu Kaja Kallas juhib meil riiki, et nagu, et noh, ta on ikkagi käpiknuk, keda nagu tõmmatakse ja, ja noh, sellepärast on ta ka veel pukis, et ta on nagu kusagilt soositud ja peale oma nagu Venemaga business säämise skandaal on ja kus endal on suu kommi täis, ütleb, et sa ei tohi kummi süüa on ja on ta pukis ongi see, et see näitab seda, et ta selja taga on keegi, kes ütleb, et ei, ta jääb. On ja. Et noh, sa pead sest aru saama, sest et olge maasud oleks olnud üksest puha kes. Oleks olnud üksest puha, mis Elme, Ratas, mis iganes, keegi teine. Noh, tükkideks. Riigi reetur, põhimõtteliselt Siberisse on ja. Et aga ongi see, et noh, sa näed ära selle, et sa taga on mingisugune nii-öelda, ütleme, globalistid või Klaus Schwab või keda iganes sa sinna nagu selja taha paigutada tahad, they, inglise keeles hästi hea, ja, nemad, et nemad on seal selja taga ja sellepärast need asjad niimoodi käivad, et tead, ma nagu, noh, ma vaatan ka asju suurema pilguga, natuke laiemalt analüüsin võibolla asju natuke rohkem kui peaks, kohati ajab hulluks, kohati mitte, aga see nagu annab ka mulle selle rahu ja teadmise, et ma oskan nagu maailmalt oodata. Mida maailma anda tahab. Ja täna ma tegelikult nagu oma mõtetes ja püüdlustes liigun nagu sinna poole, et kui üks hetk otsustab Eesti riik, et ta paneb mul pangakonto kinni, kuna ma laikisin mõnda valet põhjad, Tommi postitus, kus Tommi ütles, mida iganes kellegi kohta midagi ja nüüd otsustatakse, et ma olen ühiskonnal ohtlik ja paneks mu pangakonto kinni, siis ma võin selle peal teha, no ja siis. Ja, võt. Ja see on see, mille poole peaks kõik liikuma. Ja, ja mina olen ammu seal omadega, olukord sundiseks ole üks hetk mind niimoodi, et Eesti panga kontot ei kasuta, liigutada ainult läbi ettevõtete, välisma kontode asju, eks ole, ja see on see, kuidas ma elan ja ma olen ikka selle ühiskonna osa ilma, et ma sõltuks sellest nendest süsteemidest, mis siin on. Ja see on see, mille poole iga mõtlev ja normaalne inimene tegelikult peaks liikuma. Noh, mees. Ja, mees just. Peaks nagu tekitama nagu oma perele sellise olukorra, et kui poed kinni pannakse, siis ta ei pea vargile minema. Jah. Et tal on olemas juba lahendus on ja. Et tal on kodus õng, toskab kala püüda, toskab jahil käia, toskab püünisid seada on ja. Toskab liha hoida, säilitada on ja. Et süksed ütleme elementaarsed ürgväärtused on ja. Ta teab, kunas kartul maha panna, kuidas kartul üles võtta. Noh, süksed asjad võiks nagu võiks ju teada. Ja sul on hea taust selle jaoks tegelikult, sest sa oled maalt tulnud. Vaata, minul on vastupidi, ma olen linnas olnud, kes on alati tahtnud maale minna. Ja nüüd ongi meil on maa kodu, eks ole, kus ma aastaid oleme olnud. Esimest korda see aasta tegime hästi suure kartuli põllu, panime ka orja, mitte traktori pand ja käsitsi kõike lasime. Ja ma mõtlesin küll, et täitsa perses ori olen siin ikka. Et kui keegi tuleb mu käest kartult küsima, siis teate, kui ma seda teile annan, siis te olete hinge innaga. aga just see, et kolida ära linnast maale, proovida oma asjad ise nii toimeva panna, just nimelt, et sa ei jää nälga, kui pood kinni panna. Ja olge mausad, nagu, see, ütleme, mida see kartul vajab? Aja vagu sisse, pane see seeme sisse ja ta kasvab. Just, nii ongi. Ja pärast võtta üles. Ja. Sa ei pea mitte midagi tegema. Ja. Sa ei pea kastma, rohima mitte midagi tegelikult. Lihtsalt las olla. Ja. Lase loodus olla, ta toimib. Ja. Et ongi see nagu saada see nii-öelda sõltumatus. Just, nii-öelda toidus ja kõige see. Ja. Et see on nagu eesmärk, kuhu ma tahan liikuda, kuhu poole ma püüdlen ja ka samamoodi nagu enese kaitsmine. Ja. Et noh, kui ikkagi nagu ütleme ala stiilis, noh, täna midagi juhtub, on ju, poet pannakse kinni, on ju, mul on kodus kartulid, sa tead, et mul on kodus kartulid, see tuled võtma. Et ka siis ma oleksin võimeline nagu oma nii-öelda pere ja varusid nagu kaitsma, et mingisugused nagu hullud ei tule mu naist vägistama ja last peksma ja mind toidus paljaks röövima või kas mind maha laskama, mis iganes. Et, jah, see kõlab nagu tumedalt ja tundub, et ma olen mingi hull mees, on ja, aga ma tunnen, et minu nagu kohustus oma peres on see, et ma pean olema valmis kõige halvemaks stsenaariumiks. Et kui ma olen valmis kõige halvemaks stsenaariumiks oma peas, siis need kõik vahepealsed asjad on ju nagu nipsust lahendatavad. Ja see muidugi ei tähenda seda, et minge nüüd gaasimaske ostma enda mingi toidupakikesi. Lihtsalt just see sõltumatus, just nimelt, et sa saad hakkama. See on oluline. Me võiks veel rääkida ja veel rääkida. Sa tahad lõpetada juba või? Ma tahaks kusele minna korraks. Mine käi ära! Et paneme korra pausi. Tavai. Ma lähen kusele. Oi. Nii hakkas kergem, ütlen ausalt, jumala hea. Ja kus juures oliirises on nii lahe, WC oled sa üleval käinud. Olen. Lööd näpuga peale ja hakkab vett voolama. Väge. Mitte vastu noksi, aga tead, kui käsimus on. Suur telelegend Urmas Ott ei käinud väidetavalt enne live saateid mitte kunagi vetsus, sellepärast, et muidu ta laseb sisemise pinge välja.
Et sa hoidis teda ärevil? Hoidis ärevil teda? No ma ütlen ausalt, ma olin siin 50 minti jumala ärevil anna. Ausalt olin. Aga käisin ära ja hea on olla. Et, tore on, kui kartulid kasvatame ja maale kolime, eks ole. Aga teispidi on see ka, et raha paneb rattad käima. Plekki on ikkagi vaja siin maailmas täna. Absoluutselt. Ja see on see järgmine lõks, kuhu me oleme kõik liikunud väga paljud. Ma olen ka seal lõksus olnud, et mul on vaja nii palju raha, siis mul on see finantsvabadus. Ja tegelikult ma tean täna, mina ütlesin kunagi, et ma olen 45-selt pensil. Vanasti ma mõtlesin, et mul on selleks hästi palju raha vaja, et ma saan siuks hunniku kokku, eks ole, teen plekki ja siis võtan lebolt. Ma ütlen ausalt, ma olen täna juba nagu pensil. Selles suhtes, et ma olen aru saanud, et mul ei ole vaja mingit miljonit, ma ei aja taga mingit meeletut mäge ja ma saan iga päev teha, mis ma tahan. Ja mul ei ole käskijat, eks ole. Mu kohustused on nii väikesed, et tegelikult ei peaks keriti üldse liigutama. Kuidas sul selle asjaga üldse on? Ma olen olnud hästi tugevalt selles täpselt, et 45-aastaselt pean olema miljonär, ma tahan endale Maseratit, tahan elada Viru keskuse katusel, kõik suksed asjad on ja noh, homme saala üks päev ostan Lennart Meri maja, Meri väljal ära ja olen nii kõva vend. Ja elasingi selles nagu rütmis ja nagu lõhitsin oma elu sinna suunas, et nüüd ehitada siis mingi impeerium kusagil üles ja siis tuli mu ellu, tuli õrna ingega hippi nimega Kettel, kes ütles, et aga Lauri, seda ei ole vaja. Et mul ei ole vaja seda miljonit ja surnud meest. Et ma tahan sinuga elada pikalt koos. Ja ma ei saanud tükka aega aru, et mis see nagu puutub siia, see minu töö ja nagu see asjad. Et see ei tähenda, kui mul on palju raha, siis ma no, saan ju kõik oma tervise nii-öelda kinni maksta. Aga üks hetk tuli periood, see oli loomulikult siis, kui laps sündis. Ja ma võtsin oma elu justkui nagu kohustustest vabamaks, et ma saaksin nagu toetada oma naist, olla oma lapsega koos, et keskenduda nii-öelda selle pere nii-öelda uue rütmi ja rutiini nagu ehitamisele. Ja siis ma nägin, et ma teen poole vähem tööd ja mu sissetulek on enam vähem tegelikult sama. Et ma hakkasin ära delegeerima, ütleme, et muidu oli nagu see, et kõik tööjupid, videojupid, mis mul olid, ma umbes ala ise toimetasin, möllasin, mässasin, mingid asju monteerisin, igal võttel käisin kohal jõhkralt nagu rahmisin ja siis üks hetk, nagu, kui ma tõmmasin nagu korraks tagasi, ma sain aru, et tegelikult nagu on mul odavam anda need tööd kellegile teisele teha ja ma saan olla pensionil. Ehk siis ma saan olla kodus, ma saan tegeleda nende asjadega, millega ma tahan, et ma ei pea nii palju rabelema. Et täna nagu ongi see, et mul on Joe poisid seal kaamera taga, on tublid poisid, kes on mulle nii-öelda külge jäänud, kellega ma nagu teen igapäevaselt nagu koostööd, mul on 100% täielik usaldus nende vastu ja tänu sellele, et mul on nende vastu usaldus, nad teevad oma tööd väga professionaalselt, väga hästi, saangi manda oma kohustused neile üle, loomulikult nad saavad sellega kaasa ka nii-öelda nagu tasu, et ma jah, rahaliselt justkui nagu ise kaotan, aga tegelikult nagu see vaba aeg, mis mul tekib. Kus ma saan tegeleda nende asjadega, mis mulle meeldivad, mis mind täidavad, mis mind toidavad. Ma tegelikult olen nii-öelda, jah, võib-olla nagu majanduslikult olen nõksa vaesem, aga ma olen nagu energeetiliselt ja seda teispidi ma olen jällegi nii palju rikkam, et ma igal juhul vahetaksin selle miljoni unistuse õnnelik olemise unistuse vastu. Et ma ei saa öelda, et ma olen nagu täiesti sõltumatu ja ma mind ei juvita üldse, mis maailmas toimub ja mul on raha nagu ratsobuse sitta ja ma saan nagu kuradi laiata, kuidas ma tahan. Ei, ma pean ikkagi arvutama ja mõtlema ja kalkuleerima ja mingid hetked on pingelisemad ja mingid mitte. Aga jah, mul ongi nagu see, et aga mul on ka seda vaba aega. Et kui ma olen nagu nii-öelda miinuses, siis noh, järgikult ma olen liiga palju logelend, olen liiga palju nautinud elu. Aga jah, noh, ma liigun ka ikkagi nagu mõttega nagu selles suunas, et last rabelevad need, kes jaksavad ja tahavad teha. Et ma tean, et üks, et mul ka ju poisid väsivad ära ja nad ei viitsi enam, et nad saavad aru sellest, et noh, seal ei ole kõigel nii palju nagu mõtet, et odavam on nii-öelda kodus istuda mingit asjade puhul. Aga jah, et ma nagu praegu naudin seda, mulle meeldib see, aga noh, ongi, et elu on nagu see, et nagu mõtsin mitu elu on ja et üks, et väsivad mingid asjad ära, tahad teisi asju tegema hakata. Et ma praegu natuke tunnengi seda, et mul on produga väga mugav, väga mõnus, aga ma tahaks midagi veel õppida. Mingit uut asja, mis nagu tekitab must selle nagu elevuse. Aga kas sul täna ikkagi sa võid öelda, siis sul on selline tasakaal saavutatud, nagu kus ma ütlen siis su vaba aja ja sissetulekute vahel. On ikkagi mingi balanss seal, nii yeah. Kõik on hästi, eks ole. Et ei ole seda, et raha koitab paksem. Süsteem on paigas. Jaa, süsteem on paigas. Ja. Ma elan ära, natuke saan kõrvale ka võibolla panna. Ja ma olen kodus, mu naine on õnnelik, mu laps on õnnelik, ma olen ise õnnelik.
Aga nüüd, kui sa otsid endale uut väljundit, oled sa nagu seda suutnud mõtestada ka täna, siis mis Lauri järgmiseks tegema hakkab? Lauri hakkab ilmselt kirjutama. Et tuleb see Mustapori... Jah, mustasitanekku. Mustasitanekku. Et ilmselt tead, kuna tegelikult mul on kirjutamisega trauma. Ma olen terve elu, mul on meeldin kirjutada lugusid, jutukesi, mõelda mingisuguseid reklaamitekste välja, kopisid, kogu seda asja mul on meeldin teha. Aga keskkoolis me pidime kirjutama kõik lõpukirjandeid ja ma ei osanud seda formaati kirjutada, mida taheti. Ja siis umbes sa kukud läbi, ühesõnaga sa ei oska kirjutada, tambiti mulle seda. Ja siis mul on tekinud sealt see nii-öelda ebakindlus, et äkki ma ei oskagi kirjutada. Okay. Aga samas mingid senaariumid asjad, mis ma olen mingit reklaamideks nagu kirjutanud, need on kõik läinud nagu läbi nagu soe nuga külmast võist, et ei ole nagu probleemi olnud. Aga ma tunnen, et see kirjutamine tegelikult on nagu selline asi, mida ma tahaksin nagu tõsisemalt tegema hakata. Ja mingid asju nagu välja panema hakata. Mm-hmm. See on üks kõige ilusamaid viise ise endale tagasi anda, kus juures kirjutada. Sest kui sa kirjutad, siis sa õpid ikkagi kõike seda nii-öelda kolmandas isikus vaatama. Mm-hmm. Üks põhjus, miks mina kirjutasin ja kirjutama hakkasin, oli ka see, et lihtsalt näha ise ennast ka kõrvalt. Mm-hmm. Ja alles siis mina nägin, kui palju mäda ma olen elus teinud. Mm-hmm. Enne ma seda ei näinud. Enne ma lõin vastu rinda, ütlesin, ma olen jumal õige vendanud. Aga lugu kirja pannes, eriti kui sa oma lugu kirja paned, ongi valus. Mm-hmm. Ja eriti neil vendadele, kes on elu elanud. Mitte emme keldris. Mitte emme keldris. Kes emme keldris on olnud, see on päris... Noh, tal pole lugu ka. Tal ei olegi lugu, jah. Aga enne sa natuke mainisid ka seda, ma ise mainisin alguses tegelikult seda hippiperioodi, eks ole. Mis see endast üldse kujutas ja mida see sul üldse andis? See oli siis, ma olen, nii-öelda, jälle mitu mina on ja skisofreeniline tegelane, et siuke tegelane, mis hipid mulle siis nimeks panid, oli Orika Lauri. No siuke konkreetne vend, et kui on nagu mingi oleng, siis ma siuke õllekastiga kohale ja joome ja teeme nalja ja peeretame ja siuke nagu ihihahaha ja siuke nagu onu eino on ja. Ja siis ma sattusin hipide punti, väga tore punt, väga toredad inimesed ja siis ma läksin öelda siis oma vaimuga arengusse või oma nagu minaga arengusse. No seal tulid kaasa kõik mingid nagu teraapiad ja mingid asjad. Oligi täpselt see, et nagu sünnib laps ja suhe on raskes seisus ja kukkusime ka ketteliga nagu auku ja siis me hakkasime mõlemad nii-öelda käima nagu teraapias, et siis nagu läksime siis suhte teraapiasse ja Ja siis saite hippiks hoopis. Täna mõlemad oleme kolm korda käinud teraapias ja pole suhtes sõnagi rääkinud, et oleme iseenda emadega tegelenud. Hakkame endast pihta ja jõuame nagu suhteni ja tänu sellele, et me oleme nagu endaga tegelenud, on ka tegelikult nagu suhe justkui nagu isenesest nagu laabunud nagu paremaks. Mm. Ja see andis mulle see andis mulle parema mõistmise iseendast, see andis mulle parema mõistmise maailmast, see andis mulle parema mõistmise teistest inimestest. No, ma olen naljatud öelnud, et minu nagu selle nii-öelda elu nii-öelda hinge missiooniks on siis nii-öelda õppida empaatiat. Ja siis olgem ausalt, nagu põhimõtteliselt enne nagu ketteliga üldse nagu koos elama hakkamist oli empaatia oli ja taktitunne oli minu jaoks lihtsalt sõna sõnaraamatus, et ega see nagu mind ei kottinud absoluutselt on ja kuna ma olingi pidanud ma olin nagu väikses peale nii tugevas olelus võitluses tähelepanu eest, armastuse eest, kõige eest on ja siis mul oli suva teistest, sest et kui mina tahtsin, mul oli vaja, siis küünarukid laiali ja ma läksin on ja et empaatia on asi, mis on hakanud mulle nagu tulema, ma mõistan võib-olla, kuna ma olen ikkagi suht sirgejooneline tahutud vend on ja aga mu naine on ikkagi nagu hingelisem, emotsionaalsem, keerukam on ja siis ma nüüd läbi selle olen ka nagu hakanud mõistma tema seda hingevalu ja seda nagu raskust paremini, sest muidu minu jaoks oli see, et mida sa virised kõik hästi. Aga nüüd ma saan nagu aru, et okei, tal tegelikult on seal all ka mingid traumad ja mingid kihid, mis mingid asju nagu trigerdavad on ja aga samas ma jõudsin ka aru saamale, et see hipindus on ikkagi tegelikult business, see on raha ja sellel asjal on minu jaoks natuke sekti hõngu. Et ja kui mingil asjal tekib nagu sekti hõng, siis ega ma väga nagu vaimustuses ei ole sellest, et ega mul nagu mul meeldib olla liider, mulle meeldib olla juht, mulle meeldib olla algataja, generaator, eestvedaja. Ja mulle ei meeldi sabas sõrkida. Mm-hmm. Aga kui sa lähed nii-öelda kusagile mingi hippi ringi ja sa oled nii-öelda roheline ruuki, siis sa oled see sabas lönti ja pead vaatama nagu teistel alt üles, et kuidas need asjad käivad. Aga see sobi mulle. Mulle ei meeldi see. Et ma tahan neid asju nagu ise
kogeda õppida, mitte see, et ma oleks nüüd nagu läinud sinna punti ja vaadan, et oi, et siin on liider olemas, ma nüüd, ma ei vitsi siin küll nüüd, ma ei taha siin olla, et või et ma tahaks iseos olla see liider, ei. Lihtsalt mulle ei sobi olla nagu sürki ja ma tahan nagu, noh, kas olla liider või siis minna omad, et olla see üksikunt. Ja noh, klikkisingi selle lahti, et nagu see ei ole kõik nii ilus, see kõik ei ole nii siiras, see kõik ei ole nii armas ja see kõik ei ole nii hea. Kui sulle räägitakse, et seal tegelikult ikkagi minu jaoks on sees päris palju manipulatsiooni, sükkest ümber sõrme keeramist, mõjutamist hästi palju ja tegelikult ka segadus ajamist. Sest et ma ei ütle, et see nüüd minu pundi puhul oli, ma olen näinud seda ka nagu mujal on ja et ongi see, et noh, üldse elus on ja et kõige lihtsam on kontrollida segaduses ja hirmul olevat inimest. Ja noh, kui siin suudetakse juba segadus saada, siis küll see hirm sulle ka sisse süstitakse, siis sa oled nagu väga-väga lihtsasti manipuleeritav. Siis sa lõpuks oledki kusagil taud trummi, tantsid peavail ümber pea on ja, ja arvad, et see nüüd siis on nagu vabastav või noh, kindlasti ongi vabastav on ja, aga noh, kas see on sinu vabastus? Ja rahakotti antsid esi hippi kätte, eks Ikka, ole? Jah. Juba laagrisse minna umbes. Andsid ära ID-kaardi ka ja kõik asjad, et sükset, noh, nagu, üks, noh, see tänapäeva maailm on ja raha kõik asjad, aga noh, see ongi see, et nagu, kes kellele mis sobib, on, ja, et noh, väga paljud inimesed on seal, nad on väga õnnelikud, neile väga meeldib, et neid juhitakse, neid nagu suunatakse, võibolla ka mingis mõttes kontrollitakse, nad on sellega rahul, neile meeldib see, aga noh, ma olen lihtsalt teise natuuriga, ja ma sain selle nagu kogemuse, ma olen väga tänulik nendele inimestele, ma olen väga tänulik sellele kogemusele, aga ma tunnen, et täna on nagu see koht, kus ma pean ise minema üksi edasi. Et ma olen nii-öelda, mõtsin kunagi seda juuksurikooli kohta, et juuksurikooli õpetas mulle selgeks tähestiku, aga lugema pidin ise õppima. See on väga ilusti öeldud. Et täna aga, samamoodi hipid on õpetanud mulle selgeks tähestiku, annud mulle nii-öelda nagu tööristad, aga nüüd nagu remonti. Peame ise tegema hakkama. Ja ma teen seda väga hea meelega, aga see ongi see, et ma teen seda omadel tingimustel, omadel hetkedel, omade vahenditega, omade oskustega ja nagu omade soovidega. Ja et ongi, et kui nagu ala keegi ütleb mulle, et Lauri, see ei ole empaatiline, sa peaksid sellega tööd tegema, siis ma saan sellest aru, aga see on mul nimekirjas 36 asi. Et mul on seal ees nagu palju rohkem asju, ja et miks ma triggerdun mingit asjade peale, et ma pean nagu neid sõlmi enne lahendama, kui ma jõuan üldse selline, kui ma hakkan täna tegelema empaatiaga, siis see on nagu surutud ja vägistatud minu poolt on ja lõpuni ma tegelikult aru ei saa, mis empaatia on. Et ma pean kõigepealt nagu muutuma enda suhtes võibolla empaatiliseks. Et aru saada üldse seda, et nagu, kuidas ma peaksin nagu lõpuni ennast armastama. Ja. Et ma olen küll nagu selles suhtes olnud nagu vastik egoistlik värdjas terve elu, et ma olen alati nagu öelnud nagu just Ketteliga, kui me kokku hakkasime. Kettel on nagu selline, et noh, kõigil teistel peab olema hea. Mitte nagu otseselt nagu people pleaser, aga lihtsalt hästi empaatiline, hästi soe. No slaavi inimene ka on ja slaavi inimene on see, et annab kõik enda inga tagant ära, et nagu külalisel või sõbral oleks nagu hea. Ja. Aga mul on olnud see, et noh, ma olen kõik asjad endale kogu aega, et ei anna ma kellegi midagi ära. Et nagu, noh, neid asju peaks nagu vaatama kõigepealt, et kust nagu küüs taha saada, et need asju arutama hakata. Aga see ongi üks kõige suurema töö teeb inimene ära üksinda. Mitte käest kinni tantsides või ipidega koos olles, laule lauldes, vaid see töö käibki üksinda. Ja mul on üli hea meel, et sa oledki selle, nagu sütsid, sa oled saanud endale mingit tööriistad või tähestiku, eks ole, ja võt, nüüd ma olen mees ja teen neid asju. Ja ma võtan vastutuse. Just. See on üli oluline asi, et mida nagu paljud inimesed ongi, et kui nad lähevad nüüdda sellele vaimsele teele, on ju, kas siis nüüdda nagu hamana hippivärgiga või usule või mille liganes on ju, nad annavad ära vastutuse. Nad annavad selle vastutuse ära, kas siis nagu, ma ei tea, oma mentorile või mingisugusele vaimsele isale või Jeesusele või siis Jumalale või noh, Allahile või kelle liganes või Budale on ju, nad annavad justkui selle vastutuse ära ja siis alati on nagu see, et kui ma sain uue töökoha, siis näed, Jumal andis, ei saanud, Jumal ei tahtnud, et ei võeta nagu seda ise vastutust, et ma näen täna nagu hästi palju seda nii-öelda ongi see pehmod ja busside maailm on ja ma näen seda, et inimesed ei võta vastutust. Et isegi nagu kõige väiksemate mingite asjade puhul on ja et inimesed ei julge võtta vastutust, et pigem nagu mingi ei tuhat vabandust alati on ja miks kõik teised ümberringi on süüdi ja mina ei ole midagi valesti teinud on ja selle asemel, et öelda, et jah, ma eksisin. See on hästi raske, umbes esimesed 10 korda. Aga kui sa näed nagu päeva lõpuks nagu seda, et ma õppisin agentuuris töötades seda,
selle ära. Algus ma olin ka see, et umbes, et ma ei ole midagi valesti teinud, umbes kõik teised on nagu valesti teinud, et mina tahtsin kõige paremat ja kukkus välja halvasti. Üks, et ma sain aru, et ma jooksin lihtsalt vastu seina kogu aeg. Üks, et ma tõusin ühel koosolekul püstisin, jah, minu black. Mina keerasin tuksi, ma võtan vastutuse, ma teen selle korda. Ja kui ma nägin nagu seda ruumi energia muutust, sellele ädisevale, virisevale, mingi, kõik teised on süüdi, või et jah, ma olen süüdi. Et ädisevat vaadati vihaselt, umbes, mida sa lalised, ja nii kui ma ütlesin, võtsin vastutuse, inimestel tekis austus. Jah. Et võt, kõva mees, võib tunnistada, järelikult teeb ära ka. Ja. Ja nüüd sellest edasi ongi nagu see, et ala mingi ärisuhetes kõikides asjades ikka juhtub. Meil kõigil juhtub mingid apsakaid. Ja mul on kohe käsi püsti, jah, minu viga. Rohkem ei kordu. Võtan teatavaks, teen korrektuurid, mis iganes on. Ja see vastutus nagu ükstas puha, mis elu valdkonnas, ükstas puha, mis hetkel on. Ja see vastutus ja see otsustamine ja see, noh, tegelikult see on nagu mees energia. Ja kui sa nagu selles mees energias elad, siis noh, väga raske on jääda nagu pussiks, kui sa pakatad nagu sellest nagu tugevast mees energiast. Ja see tulebki sellest, et ma vastutan, ma otsustan. Et kas või nagu stiilis, et nagu, nagu väga lihtne näide, et naine küsib, et kus me sööma läheme. Ja, siis kurat ole mees ütle. Ja. Mitte see, et nagu, ma ei tea, mille isu sul täna on. Lämpitud pitsat sööma. Ja. Tänane ma oliiri, siis võtan burksi. Just. Ja. Mul ei sobi. Sõitsid, otsustasin, nii, lähme, leiad küll sealt minust midagi. Ja. Iga teine nüüd, nagu woke lefti ütleb, et oh my god, et sa oled türann mees, sa ei anna naisele nagu, nüüd, nagu sõnaõigust. Ja. Aga naine andis sõnaõiguse mulle. Ja. Ma võtsin selle. No, ma ei ole seda väänanud ta käest välja. Ja. Ma võtan selle otsuse, ma võtan selle nagu riski, ma võtan selle vastutuse. Ja seega nagu mingitel hetkedel nagu kettel on ka mul öelnud, et nagu, mul on nii hea meel, et sa võtad ära minult selle mees energia vastutamise energia. Et ma võtan, et tema saab olla nii-öelda liuelda oma naise energias ja mina saan nii-öelda traivida oma mees energias. Ja see on jube mõnus, mulle meeldib. Mulle meeldib, nagu see ongi see vastutus, see otsustus, see kõik, nagu see mulle väga meeldib. Ja siis mingi just ketteliga oli, nagu rääkisime kumbes, et oli, et ma seda, et mul on nii palju kohustusi ja kuidagi nagu vastutust ja asju, siis mõtlesin, et okei, ma saan sust aru, aga võtame korraks nagu teise nurga. Vaatame korraks nagu mulle otsa. Ja mina vastutan enda eest, ma vastutan oma ettevõtte eest, ma vastutan selle eest, kes mul on koostööpartnerid on, et neil on rahad kõik asjad maksud, neil on tööd, et neil on elada mille eest. Ja. Koer, laps, naine, noh, kõik need asjad on. Ja. Et ma hoolitsen, nagu minu vastutuse all on tegelikult nagu, okei, ma olen mingis mõttes võtnud selle vastutuse. Ja. Aga kui ma ei võta, kes siis võtab? Ja. Ja. Et ma olenki võtnud endale nii-öelda nagu taldrikule väga palju. Ja see ongi, et aga noh, ma saan sellega hakkama, ma söön selle taldriku täie nii-öelda tühjaks. On, ja. Aga et ongi, et, nagu, et, jah, et sul on nagu laps, sina ise, su tööasjad on. Ja. Aga noh, mul keerleb see asi nagu suuremalt. On, ja siis oli nagu, okei, et ma ei ole kunagi niimoodi mõelnud, et ma tunnen nagu vastutust mingit asjadest. Ma tõesti tunnen nagu sellest nagu vastutust, et mu perel oleks hästi ja inimesed, kellega ma koos töötan, et neil oleks hästi. Et ma tunnen, et nagu, no, ma ei ütle, et see nüüd minu kohustus on või mingi asja, aga ma tunnen nagu vastutust. Ja. Et kui ma olen nagu võtnud aala, et Tom, me hakkame sinuga koostööd tegema, mis iganes sa mulle tegema hakkad, on, ja, siis ma tunnen vastutust, et sul on tööd, et sul on rahad õigelt aegselt käes ja et sa tunneksid ennast elus hästi. Ja et kui sul on nagu mis iganes mure, mis iganes, noh, kassi ja õigeks, on, ja. Et nüüd on raha juurde või, et sa julged tulla minult ega küsima. Et kui sul on raske aeg, et jah, loomulikult ma saan sind aidata. Ja. Sest et ma tahan nagu seda, ma tunnen seda, et kui inimesed minu ümber tunnevad ennast hästi, nad usaldavad mind ja neil on nagu mugav minuga olla, siis noh, töö on parem, suhted on paremad, kõik asjad on nagu palju paremad ja tegelikult on palju lihtsam. Et see ausus, avatus, läbipaistvus mulle meeldib ja jah, see on nii-öelda tänapäeva maailmas nagu dinosaurus, vana iganend, mingisugune stagnaaegne mees on ja aga ma olengi öelnud, sinu kagu me kui suhtlemaks, mis ma olengi vana, kui oli mees, no. Ma ei viitsi trükkida, ma tahan elistada. Õige. No. Et mul ei viitsi nagu seda nagu peitu pugeda või nagu oma karda. No, mul on ala õetütar on selline, et kui ta näeb, et nagu Lauri elistab, seda värisema, et julge telefoni vastu võtta. No. Et nagu, et noh. Aga eks see ongi see, me peamegi liikuma tagasi sinna ürgmeheks olemise juurde, tegelikult. See on, no, see, see... Ei, no, ongi, et me rääkisime seda, et bussid ühiskond on. Ja. Ei pea, no las nad olla bussid. Ei, nemad las olla. Mul on jumala hea meel. Aga inimene, kes tahab vastutuse võtta ja nagu sa ütlesid, sul on tegelikult suur hulk asju, millest vastutada. Mees saab täpselt nii palju, kui ta kanda jõuab. Eks ole? Täpselt. Ja kui sina praegu seda kuulad ja võibolla see triggerdas sind, eks ole, et sa vaatad, sul kurat ei olegi elus midagi, siis hakka tegelema endaga. Eks ole? Et väga suur probleem, ma ühe asja siia lõppu veel tahan öelda.
ma ei tea, kus teil rahakott kodus on, eks ole, aga väga palju maksin nägema üks hetk, et inimesed on rahakotid eraldi. Mm. Eks ole. No ja... meil on nagu meie rahakott ja naise rahakott. Jaa, aga see, ei, see on okei, aga väga paljudes suhetes tehakse 50-50 asjad pooleks. Ja see on persis teema. Nõrk mehe energia. See on, sa oled nõrk mees. Kui, ja ma ei ütle, et ma ei ole olnud sellises olukorras, kus naine peab oma rahaga lauda tulema. See on olukord. See on olukord, aga tegelikult mees peab võtma selle vastutuse. Et kui sa oled suhtes, kui sa käid naisega väljas, eks ole, kus iganes, isegi mitte oma naisega ainult, maksa need kuradi arved, sina oled mees. Kelle sina välja kutsud, sina maksad selle laua, eks ole. mul on olnud ettele ka paar korda see, et no vahepeal on nagu see, et no, nagu käime välja söömas või mis iganes, sest no, ma libistan oma kaardiga kogu aeg, sest ükset tunneb, et no, kuule, ma tahaks ise ka. Ja siis ma olen talle mitu korda öelnud nagu seda, et mingit, kui sa tahad maksta, siis palun maksa nii, et mina ei ole sul kõrval. Et kui ma olen kõrval ja tema maksab, siis ma tunnen, kuidas mind nagu kastreeritakse. Minu mehelikus võetakse ära. Mm. Et see on just kui nagu minu kohustus. Okei, meil on omavaheline kokkulepe, et täna maksad sina, et ma olen umbes mingi 50 korda enne maksnud. On, ja, aga nüüd, kui tema maksab, ma tunnen ennast nii kehvasti. Või näiteks see, et kui ta võtab nagu poes lindi pealt, võtab poekotid enda kätte, pane kohe maha. Kohe pane maha. See ei ole sinu ülesanne, see ei ole sinu kohustus. On, ja. Nagu, ja ongi nagu see, et no, mehed on ja, provider ja protektor. Mm. Ehk siis andja ja kaitsja. Mm. On, ja. Toob süüa, toob head elu koju. On, ja. Ja naine on korilane. Korjab, hoolitseb, tõstab, aitab, paitab. Mm. Et see on meie ürgne roll. Mm. Aga täna tahavad nagu naised olla mehed ja mehed tahavad olla naised, sellepärast, et risti vastupidi tundub, et on lihtsam. On ja, ja saabki need energiat sassi ja siis meil ongi nagu 12-aastased lapsed, kes ei saa aru, kas nad on poisid või tüdrukud, sellepärast, et nagu neid aetakse segamine. Nad ei näe enam nii-öelda neid klassikalisi vanakooli iganenud suhte norme või suhte malle. On ja. Ja ma olen olnud konkreetselt nagu oma abikaasale ka, et jah, mina ostangi oma tütrele roosad kleidid. Sellepärast, et ma tahan, et temas kasvab naine. Et ta saab aru, et ta on naine. Loomulikult ma olen ostnud talle ka autosid ja mingid asjad. Noh, palun väga mängi. On, ja. Aga nagu, mul on väike naine kodus kasvamas. Ja ma pean talle rääkima, mis asja on naine. Just üks päev oli see, et läksin poodi, plikaali kaasas. Vaatsin, noh, jumal ilusad lilled, et ostan naisele lilled, on ja siis mitte nagu väike plika ka, et kus ma siis talle ei osta, on ja. Ja ostsin ka lilled ja siis lillepoe müüja oli umbes sõike, et oi jää, et ostad tütrele ka lilled, et vaata kui tore, et siis oskab teinekord suuremana nagu meestelt oodata lilli, on ja. Ma ütlesin, ei, ma ostan need lilled sellepärast, et ta teaks, et mees toob lilli. Ja kui see mees, kes talle ellu tuleb, talle lilli ei too, ta saab selle kohe maha kirjutada. Et minu isa tõi mulle lilli. Ja see oli nagu, noh, šest, ja, et armastus hoolimise märk, ma toon oma tütre lilli, ma tahan seda rõõmu valmistada. Ja kunagi tal on peika, kes tal ei too lillist, saab aru, et see ei ole nagu see mees. See ei ole see tõmmen, kes suudab teda elus nagu kaitsta, anda talle, teda tassida ja kanda. Ja. Et kui noh, mees tahab hommikul, et aga miks see mulle tere hommikust ei ütle või nagu ühesõnaga, mis need tänapäeva nagu mehed on ja, kes ootavad, et nendega käitutakse nagu naistega umbes, et naine peab mehe kätt paluma ja mingid asjad, et nagu, noh, kuulge tõsiselt nagu, noh. Aga see tuleb sellest, et mehed on elanud emadega koos, kes kõik teevad ära ja siis nad kasvavad suureks ja ootavad, et neil on ikka mingi emme kodus, eks ole. Neil ikka jääb selline nagu ema-poja suhe sinna. Lillede kohta mina ütlen kõigile, olgu, et ma noogutan siin kaasa, mina jumala arva ostan lilli. Ma ütlen ausalt. Sest minu jaoks lilled ei ole mingi teema. Ma ei osta ka iga päev. Jah, aga ma olen väga seda meelt, näiteks mina oma tütrel teen kogu auto ukse lahti. Et ta harjuks ära sellega, et mees teeb su auto ukse lahti. See on elementaarne. Ma annan lille, kingin lille ja seda auto ukse lahti. Et mees saabki teha mingid asju, eriti kui sul on lapsed kodus ja mitte ainult tütardele. Aga samamoodi kui oma poegadele olla eeskuju. Absoluutselt. Sellepärast me siin nii perses omadega kõik oleme, et meil lihtsalt ei olnud neid toimivaid mudeleid ees. Issid olid tööl. Meil on võimalus, et me ei pea kõik tööl käima tegelikult. Tänases maailmas eriti. Raha on nii lihtne täna teha. No ma võtsin lapsehoolduspuhkuse. Poolteist aastat riik plekkis. No tehke lapsi. Istu rahulikult lapsega kodus ja... Ja see on halb nõu tegelikult. Laps järgi tehke. Tehke, kui on armastus on ja olete... Tehke, kui on armastus, te saate päriselt hakkama sellega, eks ole. Aga jaa, meil on need võimalused, need vahendid täna. YouTube õpetab sul mida iganes selgeks. Mina heitasin oma maja, kunagi samamoodi vahepeal vaatasin YouTubist midagi, eks ole, kui ise tegid mingid asju. Maailm on valla, te saate igale poole minna. Sa ei ole puu, mis on juurtega maa sees kinni, kui sul ei meeldi liigu edasi.
aga ma ütlen ühte. Alati tundubki, et mujal on parem. Mm-hmm. Pole paremat kohta kui Eestimaa. Ei ole. Nõus. Olen käinud, olen näinud just. Ja olen tundnud seda tagasi. Siin ja siia sa jääd. Ja. Pole paremat kohta kui Eestimaa. Tore käia. Visigi praegu Jaa. Meil on kaasaga mõte, et äkki talvel läheme mingi 8 kuuks kusagile, kus iganes, kus on natukene soojem. Soojemus. Lihtsalt sellepärast, et tahaks, et oleks mõnus. Mm-hmm. Mitte sellepärast, et Eestis ei meeldi, või tahaks, et oleks mõnus. Jaa, juba rõve on selle nagu liga ja läga sees nagu siin tuterdada, on ja jalad marjad kogu aeg on ja mustad kinganinad on kogu aeg soole täis on ja et noh, ei vitsi, et võib-olla läheks oleks, lihtsalt ongi, aga kuna elu võimaldab on ja et me ei ole Jaa. Ennast sidunud kusagile nii-öelda OÜ mees ja koer külge on ja et me nagu käime ja saame oma asju nagu teha, kust iganes me tahame. Ja. Ja see ongi see, kuidas elu olema peaks või võiks olla, mille poole püüelda. Jah, aga paljud ei taha, sest et sellega kaasneb ju riski, et sa pead võtma vastutuse. Jaa. Lihtsam on ju anda vastutus sellele kiilakale, kelle sa uut jahti välja teenid ja ise vaikselt ringi siiblida. Kellele üks, kellele teine. Kuule, aga aitäh, Lauri, et sa tulid. Aeg lendas, väga kihvt oli. Head jutu teemad. Kõikidele kuulajatele aitäh teile ka. Ja oleme Oliirises jätkuvalt ja oleme siin võib-olla veel päris pikalt edasi. Tulevad uued külalised, uued teemad. Jagage Instagramis, TikTokis, Facebookis, kus iganes neid asju. Aitate kaasa sellel heal sõnal levida. Kõlas nagu mingi kirikku värk. Tere mu poeg! Aga sellegi poolest tehke seda. Mina olin Thomas Legrand. Jätkuvalt teiega. Näeme uuel nädalal. Tšau! Mina olin Lauri Pedaja. Ei, ma olen seda nad teavad.